Nyob rau hnub no tshav ntuj nrig, nyob rau hauv ib lub nroog, pom tej roob zeb tsua sawv nyob tuaj kiag rau yav qaum teb. Nyob rau puag nram qab nroog muaj ib tug niam dej ntws ua ob kob, ib kob ib sab ntug dej ntsuab xiab, ho ib sab ntug dej ces xiav lus tsaus nti liab ploog puag qab thu dej lawm. Nyob rau sab hnub poob yav qaum teb ntawm lub nroog no yog tus niam dej liab, ho yav qaum teb pem lub qaum tsua ntws kauv yees los mus yog tus niam dej dag. Thaum tus niam dej dag ntws los mus tsuam rau tus niam dej liab no, ces thiaj li ua rau ib sab ntsuab xiab lawm ntawm cov pas av. Nyob rau lub caij ntuj nag no, tus dej no thiaj li yog tus dej uas lawv hu ua tus dej liab dej ntsuab. Rau ob sab ntug dej mas cov hav xyoob dag dab pes vog. Cov hav xyoob dag no cov nplooj ntsuab xiab tiam sis tus kav daj rhuv. Txawm yog hais tias cov nplooj yuav ntsuab xiab mos nyoos los tus kav yeej daj rhuv. Ntawm no lawv hu ua lub nroog Tiaj Xyoob Dag no. Nyob rau puag pem hauv taw tsua muaj ib lub vaj loog loj loj tag zog. Nyob rau pem vaj loog cov neeg coob coob ua vij vog, sawv daws tab tom ua ib lub koob tsheej. Hnub no yog tub huab tais lub hnub nyoog, los sis yog tus huab tais tam sim no lub hnub nyoog ntag. Nws muaj 9 xyoo txwm nkaus rau xyoo no lawm. Tub huab tais zaum rau saum lub roob siab tshaj plaws nyob rau tom tub huab tais sab loj, yog nws tus muam uas yog niam yau yug, lub npe hu ua Paj Nyiag, hnub nyoog thaj tsam li ntawm 4 lub xyoos ntawd. Nyob rau sab xis yog tub huab tais tus thawj txiv tsav xwm uas nws ntseeg siab tshaj plaws. Tiam sis nyob rau pem hauv ntej ntawm tub huab tais lub rooj uas suam yaj lug ua ib lub lawj rau hauv av no. Lub zeeg tiaj hauv no yog lub zeeg tiaj dav fo thaj tsam li ntawm peb lub qua tsev. Nyob rau cov rooj zos ob cag sab laug thiab sab xis ntawm tub huab tais lub rooj uas yog ntsia ntsoov tuaj mus rau yav qab nram lub nroog ntawd, tab tom ncaj kiag rau hauv lub zeeg tiaj. Thaum no tub huab tais nws tau muaj ib lo lus txib hais rau cov thawj tswv nroog thiab cov thawj hauv rog nrog rau cov thawj txiv tsav xwm sawv daws uas tuaj koom tub huab tais hlub koob tsheej zaum no, hais rau sawv daws hais tias, kuv tau hais rau nej sawv daws hais tias kom nyias coj nyias tus tub tuaj, uas yog li no kuv xav pom lawv sawv daws tawm los nram txuj. Kuv yuav muaj kev sib tw thiab tus paj tshab paj ntsig, kuv yuav muaj rau yam zoo kawg nkaus. Tom qab txoj kev sib tw no tas, yog hais tias leej twg yog tus yeej thiab tau zeeg ib yuav tau tuaj nyob hauv lub vaj loog no thiab nrog cov tub rog sawv sib nrog. Tsis tas li, laum hnub nws loj tuaj tseem yuav muaj lub luag hauj lwm uas tshwj xeeb thiab zoo tshaj plaws rau nws thiab. Thaum no lawv sawv daws thiaj li zoo siab thiab muaj siab kawg nkaus rau tub huab tais cov paj tshab paj ntsig ntawd. Tiam sis nyob li ntawm Lwj Xeeb lawm, Lwj Xeeb nws tsis tau xav hais tias yus los sib tw kom tau zeeg ib los sis yog kom muaj yeej hlo li. Tiam sis thaum nws nqis plhuav los rau lub sam thiaj raws li nws tus txiv ntxawm tej lus thov lawm, thaum no thiaj li ua rau Lwj Xeeb ntsia tuaj mus rau puag saum lub sam thiaj uas yog saum txiv huab tais lub rooj zaum ib sab. Nyob rau tom txiv huab tais ib sab yog txiv huab tais tus muam uas yog Paj Nyiag ntawd zaum nyob tuaj rau sab tod. Thaum Lwj Xeeb pom dheev Paj Nyiag, ua ciav Paj Nyiag ntsia ntsoov tuaj mus rau Lwj Xeeb thiab nws ua lub ntsej muag luag ntxhi. Thaum no txawm ua rau Lwj Xeeb nws muaj ib txoj kev xav hais tias nyob rau lub vaj loog no los kuj yog qhov zoo kawg thiab. Ces Lwj Xeeb txawm xav nyob rau lub vaj loog no thaum uas nws pom ntxhais huab tais Paj Nyiag. Ces thaum no tag nrho lawv cov me nyuam yaus uas yuav sib tw nyob rau zaum no muaj kav yog yim leej tag nrho. Tub huab tais thiaj li tau hais rau lawv sawv daws hais tias, nej cia li sib faib ua ob pab raws li nej siab ntshaw xwb, leej twg nyiam pab twg ces mus pab ntawd xwb. Thaum no lawv thiaj li tau sib faib ua tau ob pab, pab uas nrog Lwj Xeeb los sis tias Lwj Xeeb pab, ces tsuas yog muaj plaub tug me nyuam yaus uas hnub nyoog mos thiab me tshaj plaws xwb. Ho pab uas nyob tuaj rau ib sab, ib tug ces twb 8 xyoo, tus hnub nyoog mos tshaj plaws ces nyuam qhuav 5 xyoos ib yam li Lwj Xeeb xwb thiab. Tiam sis nyob li ntawm Lwj Xeeb tog ces tsuas yog tib co me nyuam yaus xwb, uas yog 4, 5 xyoo ntawd xwb. Thaum no tub huab tais thiaj li tau hais rau nws tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm nws ib sab hais tias, thawj txiv tsav xwm, kuv li no ntshe tsis ncaj ncees lawm pob, vim rau qhov hais tias nyob ntawm no saib yeej pom qhov tseeb, ib tog me ib tog loj li ntawm no, cov loj yuav tsum yog cov yeej xwb nyob rau txoj kev sib tw zaum no. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, nws kuj tsis yog li ntawm ko tas li thiab tub huab tais. Peb tib neeg lub qhov muag tsis tuaj yeem ntsia pom txoj kev sib nrawg tau. Txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb no nws yeej yuav tsum sib nrawg. Tsis hais dab tsi los xij, yog hais tias muaj txoj kev zoo loj npaum li cas, ces yeej muaj txoj kev phem loj npaum li ntawd thiab. Ib tug tib neeg dog dig tsuas ntsia pom yam uas nws tuav tau ntawm tes, chwv tau ntawm nqaij, ntsuas daj ntsuas dos tau xwb, nws yuav ntsia tsis pom qhov tseeb. Tiam sis tub huab tais, nyuam yaus xav kom koj ua tib zoo ntsia koj thiaj yuav ntsia pom qhov tseeb. Yam khoom uas koj ntsia pom hais tias me, tsis tau txhais hais tias nws hwj chim me. Yam khoom uas koj ntsia pom hais tias phem, tej zaum nws kuj yog yam khoom zoo. Tib neeg thaum nws paub hais tias nws me lawm, nws yuav ua txhua tsav txhua yam kom loj li lwm tus. Lub hwj chim sib nrawg nrog luag. Thaum nws tu ib sab tes lawm, nws yuav muab nws sab tes uas seem ntawd ua txhua tsav txhua yam kom tau txhua txoj hauj lwm li cov neeg muaj ob sab tes. Yog li no txhua txhua yam yeej sib nrawg. Yog li nyob li tam sim no, yuav txiav txim hais tias pawg me yuav tsum swb, pawg loj yuav tsum yeej, kuj yuav txiav txim li ntawd tsis tau thiab. Tab txawm hais tias ib nyuag pliag saum toj no kev sib tw, cov loj yuav yog cov yeej lawm. Tiam sis lub ntsiab tseeb tsis tau txhais hais tias lawv yeej vim yog lawv loj, tiam sis vim yog pawg me lawv ntshai lawm xwb. Yog thaum lawv ntshai lawm ces txhais tau hais tias lawv yeej me tiag. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, ua li ntawd thawj txiv tsav xwm, yog koj hais li los ces mam li tos saib mus seb zoo li cas. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, tag nrho nej ob tog sawv daws mloog kuv hais ntawm no. Nej saib nyob rau nram qub qab ntawm nej qub qab ntawm ko, yuav muaj ib lub lawj uas peb tshooj, thiab tshooj siab tshaj plaws saud yuav nqaim dua ntais, thiab yuav muaj ib tug chij txhos nyob tuaj rau saud. Kev sib tw nra txuj zaum no nws yeej yooj yim xwb, tsis muaj txheej txheem, tsis muaj kev cai dab tsi hlo li, tiam sis tsis pub siv cuab yeej, tes dawb tes npliag xwb. Ob tog nyias yuav tsum sib pab nyias tog. Yog hais tias tog twg leej twg xub nce mus muab tau, thaum no sawv daws paub hais tias txiv huab tais tsuas tso cai rau ib tug twg tuaj nrog txiv huab tais nyob rau hauv lub vaj loog xwb, tab sis txiv huab tais ho muab faib ua ob pab li ntawm no. Txhais tau hais tias ob tog no txawm tog twg yog tog yeej los txiv huab tais tsuas xaiv tus uas tuav tus chij xwb. Ces thaum no lauj, lawv lam sib faib ua ob pab li no xwb. Pab twg yeej, qhov ntawd tsis tseem ceeb, tiam sis qhov tseem ceeb ces yog seb leej twg yog tus tau xwb. Nyob li ntawm huab tais lawv yeej paub zoo txog qhov ntawm no, tiam sis qhov nws muab faib ua ob pab li ntawm no, txhawm rau qhov kom txoj kev sib tw ntawm no zoo ntsia zog thiab kho ntxiv, sim seb leej twg yuav muaj pluaj siab dav, muaj pluaj siab thiab tus cwj pwm ua ib tug thawj coj. Vim kev ua hauj lwm los sis hais tias ua ib txoj qav num twg yog hais tias coob leej ntau tus ua ua ke, yuav kom ib txoj hauj lwm ntawd tiav log mas yuav tsum yog muaj ib tug zoo thawj coj. Ho yog hais tias tus twg los tus loj tib yam xwb, txawm coob leej los yeej ua tsis tiav ib txoj hauj lwm me. Thiab tus coj ntawd tsis yog hais tias leej twg loj es yuav teeb tsa ua tus coj, tiam sis yuav tsum yog loj hauv lub siab tuaj mus. Thaum no lauj, txiv huab tais thiaj li hais tias tom qab lub suab nruas ntsiag nej sawv daws pib tau. Ces txiv huab tais thiaj li txhib kiag tub rog ntaus kiag peb zaj nruas nrov ziag tag nrho. Thaum lub suab nruas ntsiag zog, sawv daws khiav tso sa ntws tuaj mus nce rau lub lawj. Thaum no cov loj yog cov khiav ceev ces lawv xub khiav los txog rau ntawm lub lawj. Lub lawj ntawd txij nkaus li txiv neej yawg ib ncav tes lawm ntag. Thaum no lawv cov loj ces tib plhaw tes ncav kiag khuam nkaus tau xwb, tiam sis Lwj Xeeb lawv pab yog pab me. Thaum lawv los tib plhaw ncav tsis cuag, ces cov loj dai zom zaws rau saud lawm. Thaum no cov me thiaj li los dai rau cov loj thiab lawv sib dai, leej twg xub nce ces leej twg yog cov uas raug dai xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj yog tus xub nce nto plaws rau sab saud ua ntej. Thaum Lwj Xeeb nce nto plaws rau sab saud lawm ces cov loj thiaj li rov qab raug tua poob zom zaws los mus. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo rov qab los cev tes ncav ncuv hauv no saum no tuaj mus rau hauv. Ces ib tug nyuam yaus uas yog Lwj Xeeb tog ntawd thiab thiaj li tib plhaw tuaj khawm nkaus tau rau Lwj Xeeb sab tes. Muaj ob tug tab tom yuav los dai rau tus ntawd thiab, tiam sis yog Lwj Xeeb tib pab xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, neb tsis txhob rawm maj los dai, tau kuv rub tau nws tso, tam sim no neb kav tsij pab mus cheem, lawv tog sab tod tab tom yuav los dai peb lawm. Ces thaum no ob tug nyuam yaus ntawd thiaj li tig hlo saib rau pab loj. Thaum no lawv ntog vij voog hauv tab tom sawv zom zaws los yuav los dai thiab los rub kom poob rov qab los no. Ces nkawd ob leeg thiaj li mus khawm nkaus duav. Thaum no pab ntawd thiaj li nrog ob tug nyuam yaus ntawd sib viag. Lwj Xeeb thiaj li rub tsuj tsuag tau tus thib ob ntawd nce tuaj nto plaws rau saum no. Ho nyob li ntawd lawv cov loj yog yuav nce tuaj mus ces yeej tsis tas yuav sib rub tes li, vim rau qhov lawv tib plhaw ces tes khuam nkaus saud dai vias lawm xwb. Rho tes rho taw dai tsuag tsuag ces twb nto rau sab saud lawm xwb. Thaum no lauj, ob tug thiaj li nce kiag lawv qab tuaj thiab. Ces Lwj Xeeb ib tug uas nrog Lwj Xeeb nce nto rau theem thib ib ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Koj na, los sawv ntawm no teem rau kuv nce rau sab saud, kuv mam li rub koj tes. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Rho tsaum mas, sij hawm tsis ncav lawm, wb kav tsij mus tuam kom ob tug ntawd poob tso, mam rov los nce dua. Ces nkawd ob leeg thiaj li reg ntxiag mus muab ob tug uas tab tom nce yuav nto tsis nto ntawd tuam tsuag tsuag rov qab poob nrov pij poog rau sab hauv no. Ces Lwj Xeeb nkawd ob tug phooj ywg uas nyob rau sab hauv no twb raug ob tug loj muab ntaus ua nws pov rhawv rhees rau ub rau no sab ntsuav lawm. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo mus noog Yam Txhawj Xeeb kawg hais tias, Neb puas ua li cas? Nkawd thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, neb kav tsij maj nroos mus muab kom tau tus chij los. Thaum no sawv daws nyob rau ob cag ntsia saib Lwj Xeeb nws pab pawg muaj kev sib pab thiab sib txhawb. Ho pab uas yog pab loj ntawd ces nyias tsuas tau nyias nce tuaj xwb, vim rau qhov lawv tsis tas yuav los sib pab li ntawd los lawv yeej nce tuaj tau. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsuag tsuag lawm, wb kav tsij nce kom nto rau theem thib ob. Ces Lwj Xeeb thiaj li mus cug kiag nrab qaum nyob kiag rau ntawm tus ncej thaiv, ho cug hlo nws sab tes, muab ob sab tes coj los sib khawm kiag teem kiag rau ntawm Lwj Xeeb sab ncej puab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Los, nce ntawm no mus. Ces tus uas nrog Lwj Xeeb nce ntawd thiaj los tsuj kiag rau ntawm Lwj Xeeb txhais tes thiab sab taw teem kiag saum Lwj Xeeb xub pwg, nce nto plaws rau sab saud. Thaum nws nce nto plaws rau sab saud lawm, nws tig saib kiag tshuav ib theem ntxiv ces mus txog kiag rau saum tus chij lawm. Nws tab tom yuav luag mus nce, tiam sis Lwj Xeeb ho nthe nqho hais tias, Rub kuv tes tso mas. Nws thiaj li tig hlo los saib rau Lwj Xeeb ncav tes ncuv sab hauv no tuaj, ho ob tug uas yog lawv tog loj tab tom nce nto zom zaws rau saum theem ib ntawd, muaj ob tug ces yeej nce tsis nto li. Thaum twg nce, ces Lwj Xeeb tog uas yog ob tug me nyob hauv no tab khawm duav lawm thiab, ces tsuas yog nce nto ob tug tib yam nkaus xwb thiab. Thaum no tus phooj ywg uas Lwj Xeeb pab nws nce nto rau sab saud, nws saib kiag theem thib peb ntawd, yog nws ib leeg xwb ntshe yuav nce tsis nto li qub dua thiab, yuav tsum yog ob leeg sib rub mas thiaj li nce nto. Ces nws thiaj li khoov kiag thiab pw nthi cev tes hlo los rau Lwj Xeeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li ncav kiag tau nws sab tes, ces Lwj Xeeb thiaj li raug rub nce hlo rau sab saud. Thaum uas nkawd nce hlo los tib ncav yug luag tau Lwj Xeeb, khawm nkaus tau Lwj Xeeb lub ceg ris, ces Lwj Xeeb tib tuam ua nws sab tes plam plhuav. Thaum no nkawd thiaj li nce tsuj tsuag tuaj thiab ntag, nkawd ob leeg dhia kiag khawm nkaus rau theem thib ob ntawd tib yam nkaus. Dai vias nyob rau sab hauv no, ho Lwj Xeeb nkawd sawv nyob rau sab saud. Thaum no tus chij nyob kiag theem saum toj lawm xwb, yog nce nto rau sab saud ces tau tus chij lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li ncaj qha mus rov qab mus cug loo tes rau sab tom ntej thiab hais tias, Tsuj tsuag, tsis muaj sij hawm lawm, kav tsij nce los kom nto rau sab saud no. Ces Lwj Xeeb tus npawg uas nce nrog Lwj Xeeb tuaj ntawd thiaj li tso sa ntawd los teb teem nkaus ntawm Lwj Xeeb txhais tes tsuj kiag saum xub pwg ncav hlo nto plaws rau sab saud. Nws thiaj li tig hlo rov qab los saib rau Lwj Xeeb, ua ciav ob tug loj twb nce kiag los nto theem thib ob, ib tug khiav tso sa ntws ncaj nraim los mus rau Lwj Xeeb, ho ib tug khiav tso sa ntws los mus dai kiag rau theem thib peb ntawd uas yuav nce rau saum tus chij lawm ntag. Thaum tus loj dhia nrov voog tod los mus mos Lwj Xeeb, Lwj Xeeb thiaj li khoov ntshis chaw nplho dhau kiag rau ntawm chwv npliag ntawm nws ntsis tav dhau plaws rau sab tom no. Ces Lwj Xeeb qiab nkaus khawm nkaus rau ntawm nws duav thiab fiav sis muab nws fiav raws nws lub zog uas nws khiav sab tod los mus, ua rau nws fiav sis los mus nrov poog Lwj Xeeb thiab tus nyuam tub ntawd nkawd ob leeg dov dov. Thaum no ces Lwj Xeeb khawm nruab nruab rau nraum nws nraub qaum tsis tso li lawm ntag. Thaum no lauj, tus chij los tsis yog hais tias yuav ib ncav tes tau thiab, tib tug ncej xyoob yiag ntxiag ntawd rau puag saud, siab nkaus li ruv tsev rau saud lawm ntag. Tsis muaj ib rab ntaj, tsis muaj ib qho cuab yeej qho twg yuav txiav kom tus chij no tu nrho hlo li, yuav tsum yog laum nce mus xwb. Ces thaum no lauj, tus uas yog Lwj Xeeb tog uas nws xub nce tuaj rau saum no, nws yog ib tug neeg uas tsis tau los ntoo dua hlo li. Zaum no tus niag xyoob luaj nkaus li caj npab ho yiag ntxiag nplua nplees ntawd rau saud xwb, yuav cas thiaj laum tau thiab lauj. Nws thiaj li xav zoj hais tias tws kev lawm ces keem peem kom kawg peev xwm seb zoo cas, tib plhaw khaws nkaus tus ncej xyoob ntawd laum ceev ceev laum ceev ceev laum ceev ceev rau saud nyuam qhuav txi nkaus li xub pwg ntawd xwb. Ces tog uas yog tog loj ntawd uas yog tus loj ntawd twb nce kiag tuaj nto plaws rau saum no. Thaum no Lwj Xeeb tus npawg ntawd thiaj li laum ceev ceev dhau plaws rau saud, nws tib plhaw tuaj ncav tsis tau rub tsis tau rov qab los lawm. Ces nws thiaj li tuav nkaus rau tus xyoob hauv no lossis tus chij no co lauj. Thaum co ces ua rau Lwj Xeeb tus khub lossis hais tias Lwj Xeeb tus npawg uas nce ua ntej rau saud lawm, nws thiaj li laum tsis tau mus ntxiv thiab khaws ruaj ruaj rau tus nqaj xyoob lawm xwb. Thaum no thiaj li ua rau nws maj mam swb poob los qis zus qis zus. Ces tus hlob nyob hauv qab no tos thiaj li ntsiab ntho tau nws lub ceg ris thiab muab nws lauj zog ua rau nws swb zog nrov zawg zoo ti nkaus nrov poog rau hauv tus taw chij no. Ces tus hlob thiaj li nce kiag ntag, tab sis thaum nws nce kiag lawm, ces tus nyob hauv no ho khaws rub lawm xwb thiab ua rau tsis muaj leej twg nce tau hlo li. Ces nkawd ob leeg txawm sib viag nyob rau sab saud ntag. Tus uas yog tog loj ntawd txawm xav zoj hais tias yog tsis muab Lwj Xeeb tus khub no ntaus kom sab, ntshe nws yuav nce tsis tau. Mas cov nyuam yaus no yeej yog tib co uas muaj txuj tib yam nkaus, vim rau qhov hais tias sawv daws feem ntau lawm kawm los ntawm tib lub tsev kawm xwb thiab lawv yog tib co nyuam nom nyuam tswv tib yam nkaus xwb. Tsuas yog muaj Lwj Xeeb tib leeg uas thiaj yog tub yug nyuj yug nees xwb. Txhais tau hais tias lawv sawv daws yeej yog tib co muaj txuj tib yam nkaus xwb. Thaum no lauj, ob tug uas nyob rau saum hauv paus chij ces ho sib do sib ntaus nyob rau saud, ho ob tug nyob rau hauv no uas yog Lwj Xeeb thiab lawv tog sab tod uas yog cov loj dua Lwj Xeeb lawm lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb nkawd tseem sib sib do xwb. Ib tug uas yog lawv ob tug nyob rau sab hauv twb nce tuaj lawm, txhais tau hais tias Lwj Xeeb ob tug khub uas nyob rau hauv av hauv cheem tsis tau, ces ntshe tus no thiaj li nce tuaj lawm. Ces Lwj Xeeb thiaj li muab tus uas nws khaws khaws ntawd fiav kiag mus ob tug sib phoom nrov mij phooj rau sab tod. Thaum no nkawd thiaj li nas ntxiag los Lwj Xeeb thiaj li khiav chaw kiag hauv lub qab lawj tshwm plaws rau sab tod. Lwj Xeeb saib zoj muaj ib tug sawv ncaj rau ntawm lub npoo lawj sab saud uas los mus hauv no lawm ntag. Ces Lwj Xeeb thiaj li khiav tso sa ntws tom no tuaj mus rau ib tug tij laug hlob uas nyob rau ntawd ntag. Thaum tus tij laug hlob ntawd pom dheev hais tias Lwj Xeeb nas ntxiag tod tuaj mus, nws thiaj li tib laj nws lub ncaws taw tuaj mus. Lwj Xeeb thiaj li dhia kiag tom no tuaj mus teb tuam nrov nphooj rau ntawm nws lub ncaws taw ntawd. Lwj Xeeb tib plhaw tsuj kiag rau ntawm nws xub pwg dhia khaws nkaus rau lub lawj sab saud, ua rau nws vau nrov voog nrov nkij nklaj rau hauv lub lawj sab hauv qab no uas yog cov xyoob no. Lwj Xeeb thiaj li ntiab kiag nws tus kheej nto plaws rau lub lawj thib peb sab saum toj no. Thaum no lauj, Lwj Xeeb mam li saib kiag rau nws tus khub ua ciav twb pw nrom siav nrag ho tib tug sab ntsuav, pob muag ces ob wv xiav lus. Lwj Xeeb thiaj li nas ntxiag mus txog ntua khoov ntsis saib thiab tuav nkaus rau nws thiab hais rau nws hais tias, Koj puas ua li cas? Nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Kuv tsis ua li cas, tiam sis lawv yuav tau tus chij lawm. Lwj Xeeb tig hlo saib rau saum tus chij, tus uas muab Lwj Xeeb tus khub ntaus sab ntsuav ntawd ces nws twb nce txog ib nta lawm. Lwj Xeeb thiaj li rig ntxiag mus txog ntua rau hauv paus chij no. Lwj Xeeb paub hais tias yog sib caum sib rub no xwb yeej tsis muaj tus yuav muab tau tus chij hlo li. Thiab txawm yog Lwj Xeeb laum lawv qab mus los ntshe nws yuav yog tus xub chwv tus chij xub tuav tau tus chij lawm. Ces Lwj Xeeb thiaj li txav zog thaub qab zog ib ruam rau tom ntej nqus zog nws lub ntsawj teg tam sim ntawd. Lwj Xeeb nqus zog nws lub ntsawj teg thiab txheev kiag nws txoj khawv koob uas kav tswj los sis txoj khawv koob fiab ncau ntawd, mas ncau yeej yog siv los ntawm xyoob xwb. Ces thaum uas Lwj Xeeb yuav kawm txoj khawv koob fiab ncau ntawd mas Lwj Xeeb pog yeej coj Lwj Xeeb cov roj ntsha coj mus hlais rau puag pem xyoob dag, lub roob xyoob dag. Ces ua rau Lwj Xeeb tuaj yeem kav tswj cov xyoob uas nyoos los sis yog cov xyoob mos ntawd kom tawg ua ntsis tos. Tiam sis ntawm no yog ib tug xyoob laus, txawm yog tus xyoob tseem nyoos los yog ib tug xyoob laus thiab xyoob tawv heev. Ces Lwj Xeeb thiaj li txheev txoj khawv koob ntawd ntxiv rau nws lub ntsawj teg. Lwj Xeeb twb xav hais tias cia nws siv nws rab ntaj noj ntshav, tiam sis yog ua li ntawd yuav tsis ncaj ncees lawm. Lwj Xeeb thiaj li teb ntsawj teg, nws lub ntsawj teg tuaj mus nrov nthaj rau ntawm tus xyoob ua rau tus xyoob tawg hlo nrov nphaj tam sim ntawd. Thaum tus tij laug hlob uas los mus txog saum ib nta saib zoj hauv paus xyoob tawg lawm, ua rau nws cia li vau kiag puag saud los mus. Thooj txhij tam sim ntawd ces yeej tsis pom qab yuav ua txog twg thaum tus xyoob vau saud los mus lawm. tus xyoob los mus teem kiag rau tom lub npoo lawj uas yog lub lawj thib peb siab tshaj plaws saum no, ua rau tus tij laug ntawd los mus ntsawm lub npoo lawj ntawd ua nws cov xyoob tawg nrho mij phaj, poob saum no los mus ntsawm rau lub lawj hauv qab nrho phaj ua nws cov xyoob qhuav thiab cov xyoob nyias hauv no ces tawg tshau lug. Ho tus chij ces teem nkaus daus lawv rau puag tom lub npoo lawj thib ob. Hnov peb lub lawj no tawg nrho mij phaj, lub lawj thib ob nrov nkuaj tiam sis kuj tsis dam thiab. Tus uas laus tus chij ntawd thiaj li poob los mus ntsawm rau lub lawj thib ib kawg nkaus qab hauv yus luag ti hauv av ua rau nws sab ntsuav. Thaum no ob tug uas nyob rau lub lawj thib ob hauv qab hauv nruab nrab theem nruab nrab no thiaj li ncav tuaj mus rau tus xyoob uas tawg hauv paus no, tiam sis ho mus teem rau tom lub npoo lawj thib peb uas siab tod lawm, ces tus xyoob ho dauv tsis ti rau hauv thiab. Tus chij ces dai vias sab hauv no, Lwj Xeeb thiaj li tsuj dhia kiag tib plhaw tsuj kiag rau saum tus xyoob thiab dhia tom no tuaj mus. Thaum nkawd tab tom ncav tuaj mus qaub tus xyoob ntawd ces Lwj Xeeb thiaj li tib tsuj rau nkawd ob sab tes thiab nws tib plhaw tom no tuaj mus tsuj kiag rau tom lub ntsis chij thiab dua kiag tau, rub kiag tau tus chij los mus tuav ntawm tes. Tab sis tam sim ntawd tus xyoob saj mus saj los ua rau Lwj Xeeb yuav luag poob saum tus xyoob ntawd uas yog tus chij ntawd. Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo nws ib sab ceg ho nrhab hlo nws ob sab tes dav dav. Thaum Lwj Xeeb nrhab hlo nws ob sab tes dav lawm ua rau ob tog hnyav sib luag zos, ces thiaj li ua rau Lwj Xeeb zoo yam li tus pas xyoob los sis yog tus noog uas tsaws kiag rau saum tus pas xyoob ntawd lawm xwb. Thaum no lauj, ua rau lawv sawv daws thiaj li nres tag nrho, vim raws li txoj cai lawm yog hais tias leej twg yog tus tuav tau tus chij lawm lwm tus tsis muaj cai yuav los ntaus ntxiv. Thaum no ua rau Lwj Xeeb tog uas yog peb tug npawg uas nrog Lwj Xeeb koom tuaj ib tog ntawd, ob tug nyob rau sab hauv mas pob muag ntsuab tas, ob tug ntawd khwv kawg nkaus. Nkawd yog ob tug cheem kom sawv daws caum txhob tau Lwj Xeeb nkawd. Ho tus uas sab dua ntais ces yog tog uas pab loj ntag. Tus uas laum saum tus chij txog ib nta es Lwj Xeeb muab tus chij ntaus dam, tus chij vau los mus ua rau nws ntsawm ib lub lawj saum toj no khi tag, ho lub lawj hauv qab lub lawj nruab nrab ntawd tshau lug los mus poob mus ntsawm rau lub lawj kawg nkaus hauv. Yuav los dhau lub lawj ntawd thiab, yog tseem dhau lub lawj ntawd thiab los mus ntsawm rau hauv av no ntshe haj yam sab ntxiv. Thaum pom tau hais tias Lwj Xeeb tog yog tog yeej lawm ua rau tog niam txiv ntawm cov me nyuam yaus uas me zog ntawd sawv daws mas npuaj teg zoo siab kawg nkaus. Ho cov niam txiv ntawm cov nyuam yaus uas hlob zog ntawd ces sawv daws yeej nplawm taub hau tab tom yuav xwb. Thaum no tub huab tais thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj sim saib seb yog raws nraim li koj hais tiag. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Yog. Ib qho ntxiv los ntawm txoj kev sib pab ntawm lawv sawv daws thiab, tus me nyuam uas sawv saum tus nqaj saud yog ib tug uas muaj lub zoo tswv yim kawg nkaus. Nws yog tus coj ua rau sawv daws muaj kev sib rub sib pab thiaj li mus nto rau saum tus chij. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tib plhaw saum tus nqaj saud los mus txawb ntua nrov nkhlaj rau hauv lub lawj hauv qab no. Ces Lwj Xeeb thiaj li nqis plhuav los mus rau hauv av thiab los rub tes kiag rau ob tug uas ntog hauv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nab, tus chij no tsim nyog muab rau neb vim rau qhov hais tias neb yog tus tiv thaiv wb thiaj li mus txog rau puag saud. Ces muaj ib tug ntawm cov me nyuam yaus uas hlob zog ntawd nws niam thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj sim saib seb ua li ntawm no tsis ncaj ncees lawm. Kuv tus tub twb yog tus uas nce yuav mus txog saum tus chij lawm, tiam sis tus nyuam yaus ntawd nws ua tsis ncaj lawm, nws muab tus chij ntaus dam, ua rau tus chij vau los mus, kuv tus tub raug sab kawg nkaus. Yog hais tias nws muaj txuj zoo tiag, vim li cas nws thiaj li tsis nce mus muab tus chij xwb, nws thiaj li muab tus chij ntaus dam li ntawd? Li no mas tsis ncaj ncees lawm. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Txhob hais li ntawd ko. Kuv tsuas yog hais tias kom sawv daws siv lub tswv yim li cas los xij, tsuas kom kuv mus muab tau tus chij, mus tuav tau tus chij xwb, tsis tau hais tias yuav tsum yog laus mus xwb. Yog hais tias muaj peev xwm txaus los tuaj yeem muab lub lawj ntawd ntov kom vau kom tag es tus chij cia li poob saud los xwb los yeej tau tib yam. Tsis tau txhais hais tias yuav tsum yog laus tus chij ntawd mus muab. Tus poj niam no yog leej twg tus? Thaum tub huab tais nug kiag li no ces tus thawj txiv tsav xwm uas zaum ntawm ib sab thiaj li sawv tsees thiab rub hlo tus poj niam kom cia li zaum tam sim ntawd thiab cem twb twg dub muag txig. Ces tus thawj txiv tsav xwm thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tus poj niam tsis paub cai, thov caw txiv huab tais koj rau txim. Thaum no ces huab tais thiaj li hais rau nws hais tias, Kav liam, tsis ua li cas, paub cai thiab tsis paub cai los nws yog lub neej ntawm koj thiab koj poj niam, tab sis kom nej paub tias nyob rau hauv kuv lub koob tsheej no tsis muaj ib tug poj niam twg yuav muaj cai los nrog kuv sib ntsawv lus. Mas nyob rau txheej ntawd poj niam lub meej mom yeej qis heev, twb tsis hais yuav muaj cai los nrog huab tais tham los sis yog tias nrog huab tais cov thawj txiv tsav xwm tham los yog sib ntsawv cai hlo li. Ib lub tsev kawm twg xwb yog hais tias muaj poj niam tuaj kawm lub tsev kawm ntawd, sawv daws twb thuam thiab hu tau hais tias puas tsuaj loj kawg nkaus. Yim nyob rau saum lub koob tsheej thiab lub rooj sib sab laj mas poj niam haj yam yuav tsis muaj cai tawm ncauj tawm lus hlo li, los sis yog poj niam tsis muaj cai yuav los txiav txim plaub ntug hlo li. Ces nyob rau zaum no thiaj li xam hais tias yog ib txoj kev txhaum uas loj kawg nkaus. Tiam sis tub huab tais kuj tsis xam thiab tsis xav li cas vim rau qhov hais tias no yog lub koob tsheej ntawm lub hnub nyoog. Ces thaum no txiv huab tais nws thiaj li tau tig rov qab los txiav txim rau Lwj Xeeb lawv cov uas tau tuaj sib tw nyob rau zaum no hais tias plaub tug uas nrog Lwj Xeeb sib tw yeej ntawd, lawv yuav raug cob qhia lub neej nyiaj pem suab yuav tau tuaj ua hauj lwm nyob rau lub vaj loog no nyob ntawm nyias nyiam seb nyias txoj twg ces kawm rau yam ntawd, nyias ua txiv tsav xwm ces kawm kab li kev cai thiab kawm txog txoj cai hauv lub vaj loog thiab txoj cai kav tswj lub teb chaws ntawm no. Nyias txog kev tiv thaiv lub teb chaws ces kawm tes taw tub ntsuj ua tub rog. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb, yuav yog tus rog saib xyuas yam zoo tshaj plaws thiab muaj cai nrog cov tub rog sawv ua ib nqag pem txiv huab tais hauv ntej hauv lub tuam tsev thiab nrog sib sab laj, tiam sis tsis tau muaj cai coj tub rog, tsis tau muaj cai tawm tswv yim rau cov tub rog nqis hauv tshav rog, tsuas yog hais tias nyob ib cag kawm thiab saib mus ua ntej xwb. Yog li no, nyob rau ntawm peb lub hlis tom ntej no, Lwj Xeeb yuav raug kawm txoj cai uas yuav tuaj nyob hauv vaj loog no, txhua tus tib neeg yuav tsum tau hawm li cas, thiab kev teev tiam txiv huab tais ne yuav muaj li cas. Lwj Xeeb lub luag hauj lwm ne yog dab tsi, ces huab tais yuav xa neeg tuaj mus qhia Lwj Xeeb nyob rau nram thawj tswv nroog cai lub nroog lub vaj loog. Tom qab ntawd peb lub hlis Lwj Xeeb yuav raug rub tuaj nyob rau hauv vaj loog lawm. Thaum no ua rau thawj tswv nroog cai mas zoo siab kawg nkaus, los sis yog Lwj Xeeb tus txiv ntxawm mas nrog Lwj Xeeb zoo siab tshaj plaws li. Lwj Xeeb tsis yog ua rau Lwj Xeeb tus txiv ntxawm tau ntsej muag xwb, tsis tas li ntawd los Lwj Xeeb tseem pab tau rau txiv huab tais xa nyiaj xa txiaj tuaj them nqi dag nqi zog qhov uas Lwj Xeeb tau ua hauj lwm rau txiv huab tais, thiab nqi dag nqi zog ntawd qhov uas Lwj Xeeb tus txiv ntxawm tau tu Lwj Xeeb los loj. Tiam sis qhov tshwj xeeb tshaj yog ua rau txiv ntxawm Cai muaj lub ntsej muag. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai los tseem raug rub tuaj ua ib tug thawj txiv tsav xwm nyob rau pem vaj loog huab tais, thiab nws rov qab raug rub los rau hauv vaj loog zaum no, lub hwj chim thiab lub meej mom loj tshaj li qhov qub lawm. Vim ua ntej ntawd nws tsuas yog ib tug thawj tub rog saib xyuas ciam teb thiab lub meej mom yog coj 1000 leej tub rog xwb. Thaum lub sij hawm uas muaj tsov rog, tiam sis thaum lub sij hawm tsis muaj tsov rog, ces Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai no tsuas yog coj 100 leej tub rog xwb, nrog nws mus saib ciam teb rau txhua txhia qhov chaw thiab tsis tau los nyob kom tsheej chaw hlo li. Tab sis zaum no nws tau ua tus thawj txiv tsav xwm muaj cai tuav tswj thiab txib lwm tus thawj tub rog raws li cov thawj tub rog ntawd lub luag hauj lwm. Tag nrho tej no yog txiv huab tais cov lus uas txiv huab tais hais rau Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai nkawd. Tab sis mas txiv huab tais kuj yog siab zoo kawg nkaus, kuj tsis txaus hais tias yuav tsum yog nkawd yuav tsum tuaj xwb. Txiv huab tais hais rau Lwj Xeeb hais tias tom qab uas Lwj Xeeb kawm tiav tag lawm, Lwj Xeeb mam li txiav txim seb Lwj Xeeb yuav tuaj nyob hauv vaj loog no los Lwj Xeeb yuav tsis tuaj xwb. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai txawm tsis hais los yeej paub zoo hais tias txiv ntxawm Cai nws yeej huab hwm thiab hlub tshua txog tub huab tais heev, yog li no nws yuav tsum tau mus nyob ze ntawm tub huab tais ib sab txhawm rau qhov yuav tau pab tub huab tais, thiab qhov ntxiv los txhawm rau qhov kom nws lub neej ho nce qib lawm ib theem thiab. Thaum no lub nyob li ntawm Lwj Xeeb nws kuj tseem tsis tau lees lus tam sim ntawd, ces Lwj Xeeb thiaj li rov qab los nyob nrog vaj loog nrog rau nws tus txiv ntxawm. Tiam sis tam sim no Lwj Xeeb tus txiv ntxawm tsis yog ib tug thawj tswv nroog lawm, nws yog ib tug thawj txiv tsav xwm. Txhua txhua hnub Lwj Xeeb tus txiv ntxawm yuav tsum sawv ntxov mus rau pem vaj loog txhawm rau qhov mus pab txiv huab tais leg nws tej qab num. Ces tus thawj tswv nroog uas yog tus thawj tswv nroog ntawm lub nroog qub uas thaum Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai kav ntawd thiaj li raug hloov mus rau lwm leej lwm tus lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias nyob deb heev tsam ces Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai ho tuaj mus ua hauj lwm tsis cuag ncua, thiaj li tau muab tau ib lub tsev nyob rau hauv vaj loog rau Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai. Tiam sis Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai kuj tsis lees txais vim rau qhov hais tias nws tau hais rau tub huab tais hais tias, tub huab tais, Nyuag yaus yeej xav los nyob kom ze rau hauv koj lub vaj loog thiab saib xyuas koj kom ze tshaj plaws, tiam sis yeej paub zoo lawm hais tias niam huab tais yau yuav tsis nyiam li ntawm no, thiab nyob rau hauv vaj loog no yog niam huab tais yau xav tso tuab neeg tuaj soj los yeej tso tau tuaj, ua rau tub huab tais thiab nyuag yaus vaj tse nyob sib ze, tiam sis cov lus zoo hais thiab txoj kev sib saib xyuas yuav nyob sib deb heev, vim yog hais tias niam huab tais yau yuav kem lawm. Yog li no txhawm rau qhov kom niam huab tais yau txhob ntes tau thiab txhob tuaj yeem kaw tau tub huab tais nrog rau nws cov thawj txiv tsav xwm tag nrho, mas tsim nyog tub huab tais yuav tsum ua lub tsev nyob rau sab nraud los sis yog hais tias faib lub tsev nyob rau sab nraud vaj loog sab nraud kom deb tsawv rau ntawm lub vaj loog rau thawj txiv tsav xwm cais xwb. Thaum no tub huab tais xav zog kuj yog li ntawd tiag thiab, yog hais tias nws cov thawj txiv tsav xwm uas nws ntseeg siab muab rub coj los nyob rau hauv vaj loog tag nrho lawm thiab, hauv lub vaj loog no yuav yog ib qho chaw ti heev rau ob tog txiv tsav xwm uas tsis muaj lub hom phiaj zoo tib yam, zoo yam li ob tug tsov yuav nyob tib lub qhov tsua tsis tau. Tub huab tais nws tsuas lam tau lub npe huab tais xwb, tiam sis lub hwj chim thiab lub meej mom feem ntau lawm nyob rau ntawm niam yau cov dab laug tag nrho. Yog hais tias tub huab tais yim nthuav dav nws lub hwj chim ces zoo yam li txoj hlua zaws ntawm nws caj dab haj yam yuav ti zog. Ib qho ntxiv txawm yog muab cov thawj txiv tsav xwm tso rau sab nraud los kuj tsis txaus ntshai hais tias lawv yuav tuaj pab tsis cuag ncua thiab. Kev sab laj dab tsi haj yam yuav yooj yim tshaj li qhov qub lawm xwb. Yog li no tub huab tais thiaj li txiav txim siab ua raws li thawj hauv rog cai tej lus, ces nws thiaj li nrhiav tau lub tsev tshiab nyob rau vaj loog sab nraud rau thawj hauv rog cai los sis yog thawj txiv tsav xwm cai. Tab sis qhov uas tub huab tais xav tsis txog yog tom qab lub koob tsheej uas nws teeb tsa los rau nws lub hnub nyoog ntawd tag, txhua yam nyob rau hauv nws twb xav hais tias muab npog ua kev zais tsis qhia rau nws niam uas yog niam yau, vim rau qhov nyob tsam ces niam yau ho paub hais tias nws ho yuav nrhiav tub rog thiab nrhiav cov neeg tshaj lij los ntxiv rau nws thiab. Mas niam yau thiab tub huab tais lam nyob hauv tib lub vaj loog, tiam sis koj los yeej rhiab kuv, kuv los yeej rhiab koj. Ces lub sij hawm uas thaum tub huab tais teeb tsa Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus txiv ntxawm ntawd, mas tub huab tais twb tsis pub tej teeb meem ntawm no rau nws tus muam uas yog Paj Nyiag tau paub li. Paj Nyiag tsuas paub hais tias kev ho khaj sib tw zaum no yog sib tw ho khaj ua kev zoo siab lom zem xwb, tsis muaj kev xaiv tub rog los sis yog xaiv tib neeg los nkag ntxiv rau tub huab tais lub vaj loog. Tab sis nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi yuav npog thiab zais tau mus kom tag ib sim. Rov qab qees sai tshaj li qhov ntawd, tom qab lub koob tsheej no rau teeb tsa tag tsis tau nto 10 hnub xwb, ces tus txiv tuam txoov thawj tswj uas yog Zeb Dub, uas yog niam yau tus dab laug hlob twb paub lawm. Qhov uas nws paub mas vim yog hais tias cov thawj txiv tsav xwm thaum uas tuaj koom lub rooj sib tw zaum no, es lawv cov tub yog cov swb ntawd khib hais tias tus tub tsis tau tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv vaj loog huab tais no, ces yuav tsis cia kom lwm tus tau tuaj ua thiab. Tsis tas li ntawd los yog tias nrog huab tais nyob mus ntxiv, ntshe yeej yuav tsis muaj kev vam meej dab tsi ntxiv, vim rau qhov hais tias tsis muaj tsab peev xwm txaus uas yuav raug ntawm tub huab tais ntsiab muag li. Yog hais tias mus tsim txiaj ntsig rau lwm tus ntshe yuav zoo dua. Ces tus thawj txiv tsav xwm uas nws tus poj niam tau sawv nrog tub huab tais sib cav ntawd, tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li tau muab tej no coj mus qhia rau txoov tuam thawj tswj uas yog Zeb Dub, hais tias nyob rau hnub uas tub huab tais teeb tsa lub koob tsheej ua kev zoo siab rau nws lub hnub nyoog ntawd, tub huab tais tau muaj kev xaiv yuav cov tub ntsuj tshaj lij los mus ntxiv rau tub huab tais, tsis paub hais tias yog tub huab tais muaj lub tswv yim dab tsi. Ib lo lus qhia li ntawm no xwb twb ua rau txoov thawj tswj muab tus thawj txiv tsav xwm no nce qib lawm ib qib thiab tsis tas li ntawd tseem muaj paj ntsig nyiaj 10 choj ho kub los 10 txiaj thiab. Ces thaum no tub huab tais tau Lwj Xeeb thiab thawj hauv rog cai nkawd los ua tub huab tais cov qab nus thiab nyob ze hauv lub vaj loog lawm tiag, tiam sis tub huab tais ho plam lwm tus thawj txiv tsav xwm uas yog cov thawj txiv tsav xwm tsis muaj pluaj siab ncaj ncees ntawd mus lawm. Ces ua ciav hnub ntawd kiag xwb, tus txoov thawj tswj thiaj li nkag kiag los rau hauv vaj loog thiab hais rau tub huab tais hais tias, Tub huab tais, vim li cas koj yuav ua dab tsi koj ho tsis sab laj hlo li? Txawm li cas los kuv yeej muaj meej mom siab sib nrawg ib yam li koj thiab. Tsim nyog koj ua dab tsi koj yuav tsum sab laj rau kuv ua ntej tso. Tub huab tais thiaj li hais tias, Txoov thawj tswj, koj hais dab tsi li ntawm ko kuv tsis to taub. Thaum no tub huab tais tus thawj txiv tsav xwm uas nyob ntawm tub huab tais ib sab thiaj li sawv tsees thiab nthe nqho hais tias, Txoov thawj tswj, nyob tim ntsej tim muag ntawm cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog sawv daws hauv ntej, koj tseem muaj tsab peev xwm los tawv thiab cov nyom txiv huab tais thiab los? Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li hais tias, koj tsis muaj lub meej mom uas yuav sawv los nrog kuv sib cav li ntawd ko. Tub huab tais, kuv tsuas hais rau koj xwb, yog hais tias tseem muaj lwm zaus uas koj xaiv neeg nkag los rau hauv vaj loog no, yam uas tsis sab laj rau cov thov txim tshaj xwm sawv daws thiab rau kuv uas yog Txoov Thawj Tswj, yog li no kuv yuav muaj ib lub koom haum teeb tsa xaiv dua huab tais tshiab. Koj tsis txhob tu siab na, vim hais tias koj tsis ua raws li txoj kev txoj cai. Thaum no Txoov Thawj Tswj ua heev hlo li ntawm no, mas Txoov Thawj Tswj yeej muaj tsab cai li ntawd tiag, tiam sis yog hais tias cov pej xeem sawv daws pom zoo thiab cov thawj txiv tsav xwm feem coob yog cov pom zoo mas thiaj li yuav ua tau, ho yog hais tias tseem faib ua ob pab sib nraug xwb mas yuav tsis muaj cai. Thaum no thiaj li ua rau tub huab tais nws npau taws vog, nws thiaj li npuaj rooj txias thiab sawv tsees, vim rau qhov hais tias tub huab tais yeej uv thiab nyoo Txoov Thawj Tswj Zeb Dub los ntev lawm. Tub huab tais thiaj li hais tias, hauv lub vaj loog no leej twg yog tus loj thiab leej twg yog huab tais tiag? Vim li cas kuv xaiv neeg nkag los rau vaj loog xwb thiaj li yuav tsum tau sab laj rau koj tus ntawm ko? Txawm li cas los kuv lub hwj chim yeej loj dua ntawm koj. Koj tsuas yuav muaj cai tuav tswj cov tub rog thiab cov thawj txiv tsav xwm sib nrawg nrog kuv xwb, tsis tau txhais hais tias koj lub meej mom yuav siab tshaj li huab tais. Thaum no Zeb Dub thiaj li hais tias, kuv tsuas hais li no xwb, tub huab tais. Thaum no thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li tawm plaws los pem hauv ntej thiab hais tias, Txoov Thawj Tswj Zeb Dub nyuaj yaus, thov ntawm koj li lus me ntsis. Lub meej mom Txoov Thawj Tswj, nws tsuas yog txiv huab tais tsev neeg, txiv huab tais cuab xeem xwb thiaj li yuav muaj tsab peev xwm los tuav tswj tau. Tiam sis koj yog tus los sab nraud los, koj yuav los tuav tswj lub meej mom no thiab tuav cai sib nrawg nrog txiv huab tais yuav tsis tau. Txawm li cas los kom koj ceev faj hais tias huab tais yeej tseem yog huab tais, pej xeem sawv daws yeej tseem huab hwm thiab tos nrhw. Yog tseem muaj lwm zaus koj tseem tso kaj thawj li ntawm no rau txiv huab tais thiab, kuv tus ntawm no yuav thawj tug uas sawv los tawm tsam ntag. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li tias, kuv tsis nrog ib tug neeg uas muaj meej mom qis li ntawm ko tham. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li tib ntxuag nws lub ntej tsho nrov plawg rau nraum nraub qaum, nws thiaj li tawm plaws hauv lub tuam tsev los mus lawm. Thaum no mas ua rau tub huab tais mob siab thiab chim siab kawg nkaus. Ib txwm nws yog huab tais nyob rau lub vaj loog no twb tsis kev muaj leej twg yuav tsa ncauj thiab heev hlo li no rau nws hlo li. Thaum txoj kev sib sab laj hauv lub tuam tsev no tiav tag lawm, sawv daws thiaj rov qab mus nyias mus nyias tag. Thaum no tub huab tais thiaj li tau caw thawj txiv tsav xwm Cai los ntsib tub huab tais. Ces thaum thawj txiv tsav xwm los txog, tub huab tais thiaj li hais rau thawj txiv tsav xwm Cai hais tias, thawj txiv tsav xwm, koj yog ib tug thawj txiv tsav xwm tshiab xwb, cov thawj txiv tsav xwm qub nyob rau hauv lub vaj loog no sawv daws twb pib qaug zog rau kuv lawm zuj zus, twb pib hloov mus tuaj Zeb Dub tog tas lawm. Koj tsis rhiab, tsis txhawj txog koj lub meej mom los cas, koj yuav los cav thiab yuav sawv nrog kuv tuaj ib nqag cav nrog Txoov Thawj Tswj ua dab tsi? Nws muaj cai yuav rho koj tawm tam sim ntawd. Ces thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li hais tias, txiv huab tais, txawm yog yuav muab kuv lub kaum lub meej mom coj los pauv los kuv yeej kam. Ib txwm kuv yug los laus li no twb tsis tau pom dua ib tug tub qhe twg yuav muaj tsab peev xwm los nrog tus thawj coj sib cav npaum li no. Yuav los khuj tus loj hais tias yuav muab daws tawm tso yuav hloov rau nws qhov chaw. Nyuj ntsej muag tsiaj no nws yeej tsis yog neeg. Ib hnub twg kuv yuav tsum txiav kom tau nws tawm hauv lub vaj loog no mus xwb. Thaum no tub huab tais mas mob siab thiab chim siab kawg nkaus, nws thiaj li quaj kiag thiab hais tias, thaum kuv txiv tseem nyob, nyuj Zeb Dub no twb tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa taub hau los ntsia kuv hlo li. Txij kuv txiv thiab kuv niam tuag tas, tshuav niam yau thiab nws cov neej tsa lawm xwb hauv lub vaj loog no. Ua ntej thaum kuv txiv yuav tuag, kuv txiv mob nrov siav nrag pw saum lub txaj los tau peb lub hlis, niam yau muab cov kev cai nyob rau hauv no hloov tag, tsis tas li ntawd tseem hloov cov thawj txiv tsav xwm uas yog cov coob kiag lawm thiab, los ua niam yau cov neej tsa tag nrho lawm. Kuv ces tsuas zoo li tus qaib raug kaw hauv lub nkuaj nyob ntawm niam yau thiab Txoov Thawj Tswj Zeb Dub nkawd sab tes, xav zuaj thaum twg ces zuaj xwb. Chim kuv siab kawg nkaus. Lam tau lub npe huab tais xwb, tiam sis qhov tseeb tiag ces zoo yam tus moj zeej zaum saum lub rooj huab tais rau niam huab tais yau nkawd ua tus tsa xwb. Thaum tub huab tais hais li no mas ua rau tub huab tais nws quaj thiab chim siab kawg nkaus. Thawj hauv rog cai los kuj yog tib xeem uas yog xeem Lauj tib yam nkaus, nrog rau tub huab tais nws thiaj li mob siab heev thiab hlub tub huab tais yam li yog nws ib tug xeeb ntxwv thiab. Tub huab tais thiaj li nqis plhuav saum nws lub rooj los tuav nkaus rau thawj txiv tsav xwm Cai ob sab xub pwg thiab hais rau nws hais tias, txiv ntxawm Cai, koj yuav ua tsum ua tib zoo qhia txuj ci rau tus me kwv Lwj Xeeb hnub ib ntawd. Tom ntej no kuv txoj kev cia siab yog xav kom nws ua tus coj cov tub rog thiab ntiab txiav kom tau niam huab tais yau cov neej tsa tawm hauv lub vaj loog no kom tag. Ces thaum no thov txim Tsav Xwm Cai thiaj li hais tias, txiv huab tais tsis txhob hu nyuag yaus li ntawd ko. Txiv huab tais thiaj li hais rau thov txim Tsav Xwm Cai hais tias, nyob rau sab nraud koj yog tub qhe, kuv yog thawj coj, tiam sis nyob hauv no wb yog tub thiab txiv ntxawm xwb. Thaum no thov txim Tsav Xwm Cai thiaj li hais tias, tub huab tais, nyuag yaus yuav nco ntsoov koj tej lus txib. Thaum no qhia tau hais tias tub huab tais muaj kev cia siab loj kawg nkaus rau thov txim Tsav Xwm Cai thiab rau Lwm Xeeb, vim rau qhov nws yeej pom tau hais tias Lwm Xeeb yog ib tug neeg uas muaj kev coj ua tus thawj loj thiab lub siab loj siab dav siab ncaj heev. Tom qab lub sij hawm uas Lwm Xeeb raug xaiv los ntawm huab tais hais tias yuav tau los ua ib tug thawj hauv rog nyob rau hauv lub vaj loog, tiam sis yuav tsum yog tom qab thaum lub sij hawm uas Lwm Xeeb nws muaj hnub nyoog 15 xyoo ntso, thiab tsis tas li ntawd los tam sim no Lwm Xeeb yuav tsum raug kawm txhua tsav txhua yam uas nyob rau lub vaj loog uas Lwm Xeeb yuav tsum tau paub txog, xws li txoj kev cai, txoj kev coj thiab txoj kev huab hwm uas muaj rau txiv huab tais. Tsis tas li ntawd los Lwm Xeeb yuav tsum tau kawm txuj, tiam sis hais txog tej txuj ci tes taw uas Lwm Xeeb yuav tau kawm ntawd mas yuav tsum yog thaum lub sij hawm los nyob hauv vaj loog lawm xwb. Tab sis lub sij hawm no txiv huab tais tau tso ob tug thawj txiv tsav xwm tuaj rau Lwm Xeeb xaiv seb Lwm Xeeb yuav xaiv kawm ntawv leej twg. Thaum no mas txiv huab tais ua zoo kawg nkaus rau Lwm Xeeb li, vim rau qhov hais tias cov tub rog uas nyob rau lub vaj loog tam sim no tsis muaj ib tug twg uas yuav tshaj li txaus rau txiv huab tais ua chaw cia siab, thiab cov uas tshaj li txaus cov ntawd ces ho mus tuaj niam yau tog uas yog mus tuaj Txoov Thawj Tswj Zeb Dub tog lawm, thiaj li ua rau huab tais lam nyob hauv vaj loog xwb. Tiam sis huab tais tsuas zoo li ib tug nyuam qaib uas nyob rau ntawm nws niam yau thiab nws niam yau cov neej tsa lub xib teg, zoo yam li tus moj zeej rau nkawd nyob tom qab cov tes cov taw xwb. Ces qhov uas zaum no tub huab tais tau teeb tsa nws lub koom haum uas nws tsis tau qhia rau nws niam yau thiab Txoov Thawj Tswj xwb, twb ua rau Txoov Thawj Tswj npau taws vog thiab tau khuj rau huab tais yam hnyav kawg nkaus, hais tias yog tseem muaj zaum ob uas zoo li no ntxiv thiab, ces Txoov Thawj Tswj yuav muab huab tais txo tawm saum nws lub meej mom, thiab Txoov Thawj Tswj yuav nce los ua huab tais tas nws xwb. Thaum no mas ua rau cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj hauv rog qub uas tseem tuaj huab tais tog mas mob siab thiab chim siab kawg nkaus. Tiam sis li hais ntawd lawv yog cov yau thiab tsis tas li ntawd los tsis muaj txuj dab tsi, thiaj li ua tau tib qho mob mob siab cia xwb. Tab sis nyob li ntawm txiv huab tais tus thawj txiv tsav xwm uas nws teeb tsa tshiab uas yog Lwm Xeeb tus txiv ntxawm Cai kuj tau muab ib lo lus cog ruaj khov rau txiv huab tais hais tias thawj txiv tsav xwm Cai yuav ua txhua tsav txhua yam txiav kom tau nyuag Zeb Dub lossis yog hais tias nyuag Txoov Thawj Tswj Zeb Dub no tawm hauv vaj loog no mus xwb. Txawm yog yuav ua kom kawg kiag nws lub dag zog nws txoj sia los yeej kam. Ces thaum no huab tais thiaj li hais rau Cai hais tias, txiv ntxawm Cai, koj thiaj li yog tib tug uas muaj txoj kev cia siab loj tshaj plaws rau kuv lawm xwb. Yog li no kuv zoo siab thiab plhom siab rau koj kawg nkaus. Kuv thiaj li xav caw koj tus tub tuaj nrog kuv nyob rau hauv vaj loog, txhawm rau qhov kom nws thiaj li tau kawm paub txoj kev cai tsov rog thiab paub txog txhua tsav txhua yam hauv lub vaj loog no, nws thiaj li yuav saib xyuas thiab tiv thaiv tau kuv. Thaum no ces tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais rau tub huab tais hais tias, tub huab tais, tam sim no tej xwm txheej twb hloov tag lawm, yuav ua li ntawd ko tsis tau lawm. Lub tswv yim qub uas koj npaj tseg yuav siv tsis tau lawm tub huab tais. Tub huab tais thiaj li hais tias, yog muaj dab tsi tiag, vim li cas koj thiaj li hais li ntawd ko? Ces txiv ntxawm Cai thiaj li hais rau tub huab tais hais tias, tam sim no Txoov Thawj Tswj Zeb Dub twb paub tag lawm hais txog peb lub tswv yim no. Txoov Thawj Tswj Zeb Dub yuav tsum nrhiav neeg mus ua phem rau cov neeg uas koj tau xaiv ntawd xwb. Nyob li ntawm kuv yog ib tug thawj txiv tsav xwm lawm, kuv saib xyuas tau kuv tus kheej, thiab Zeb Dub yuav tsis muaj tsab peev xwm ua li cas rau kuv. Yog tsis li ntawd, coob leej ntau tus thiab cov pej xeem sawv daws yuav tsis txaus siab. Tiam sis nyob li ntawm cov nyuam yaus uas raug xaiv, lawv sawv daws tab tom poob rau txoj kev phom sij, vim kuv ntseeg hais tias Zeb Dub yeej tsis tso lawv tseg. Thaum no tub huab tais lossis hais tias huab tais thiaj li tsa zog taub hau thiab xav zoj. Ces huab tais thiaj li ob ncho hau thiab hais tias, Yog lawm, ua ciav kuv tsis nco qab xav txog qhov ntawd ko li lawm thiab. Zeb Dub yog ib tug neeg sab nraud txias to, tiam sis sab hauv tseem txias tshaj nws lub siab lawm thiab, txias zias npaum nkaus lub qhov tsua lawm xwb. Nws yog ib tug dab noj nyoog haus txias nyob rau sab hauv nruab siab. Zeb Dub yeej yuav tsis tso lawv tseg. Tiam sis tsis txawm cai, kuv xav hais tias cia rau lawv tuaj nyob rau vaj loog no thiab nyob koom nrog kuv tib lub vaj loog, thiaj li yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi. Kuv mam li nrhiav cov xib fwb uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau lub nroog no tuaj qhia txuj ci rau lawv. Ces txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Yuav ua li ntawd ko tsis tau huab tais. Lawv yuav nyob tsis tau hauv vaj loog no txhua txhua hnub thiab tsis tag li ntawd los, yog thaum Zeb Dub pom tau hais tias koj nrhiav tib co xib fwb tshaj lij tuaj qhia lawv xwb, Zeb Dub haj yam yuav nrhiav koj. Thaum no Zeb Dub haj yam yuav ua txhua txoj hauv kev los txov kom tau koj thiab koj pab pawg xwb huab tais. Yog li no, kev uas yuav coj lawv tuaj nyob rau hauv vaj loog no, kuv xav hais tias yam sai kawg peb lub hlis xwb Zeb Dub yuav tsum txov kom tau lawm. Ho yam ntev kawg los tsuas kawg rau lub hlis xwb, tsis dhau ib xyoos li txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li tias, Yog kuv yuav ua li ntawd tsis tau li, yog li kuv yuav tsum tau xa lawv mus kom deb no los. Txiv ntxawm Cai, koj sim nrog kuv xav seb kuv tsim nyog yuav ua li cas. Thaum no Cai thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus los yeej tsis pom qab yuav ua tog twg li lawm thiab. Tiam sis nyuag yaus muaj ib lub tswv yim, yog hais tias txiv huab tais tsis pom qab xaiv txoj hau kev twg no, cia nyuag yaus qhia nyuag yaus lub tswv yim no rau txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog li cia li maj nroos qhia los. Cai thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus xav hais tias txiv huab tais yeej tsim nyog yuav tsum tau teeb tsa ib pab pawg twg yog txiv huab tais pab pawg, tiam sis pab pawg ntawd yuav tsum yog zais tshaj plaws, uas tsis pub kom ib tug neeg twg paub hlo li, tsis hais yuav yog cov txiv tsav xwm, cov thawj txiv tsav xwm, los sis cov tub rog uas ib txwm yog txiv huab tais li, thiab cov neeg ntseeg siab ntawm txiv huab tais ib sab los ib yam nkaus, tsis txhob pub paub hlo li. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau txiv ntxawm Cai hais tias, Yog li ntawd ces txiv ntxawm Cai, kuv tso lub luag hauj lwm ntawd rau koj na, koj ua tus saib xyuas, tsis pub dhau xya hnub tom ntej no ntxiv, koj yuav tsum nrhiav kom tau qhov chaw uas koj hais ntawd kom txaus rau sawv daws mus nyob, thiab kom txoov thawj tswj Zeb Dub lawv tsis txhob paub hais tias nyob rau qhov twg. Thaum no ces txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, nyuag yaus mam li ua raws li txiv huab tais tau txib. Thaum no lub, thaum uas txiv ntxawm Cai tau txais lus txib los ntawm txiv huab tais li ntawd lawm, ces txiv ntxawm Cai thiaj li rov qab los txog nram tsev. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li tau xav, xav tas xav thiab nws thiaj li tau noog cov neeg uas nws ntseeg siab hais tias puas muaj leej twg paub txog hais tias qhov chaw twg nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag no thiaj li yuav muaj cov xib fwb txawj txuj, thiab thiaj li yuav tiv thaiv tau cov tub nrag txuj ntawm cov neeg phem. Tiam sis txiv ntxawm Cai twb yog tus uas paub dua ntais lawm xwb, txawm nws nug lwm tus cov neeg uas nws ntseeg siab los lawv haj yam tsis paub txog lawm. Ces twb los txog ntua rau hnub thib tsib lawm, tshuav ob hnub ntxiv lawm xwb ces twb txwm rau xya hnub li txiv huab tais tau txib rau txiv ntxawm Cai lawm. Ces txiv ntxawm Cai thiaj li nug nug mus txog ib tug yawg thaub laus laus quav yeeb nyob rau tib lub tsev nphob nphob tsus xwb. Txiv ntxawm Cai txawm xav zoj hais tias, Ab, tsis pom qab yuav mus nug leej twg lawm, ces cia sim nkag mus nug tus yawg thaub laus quav yeeb no seb. Txiv ntxawm Cai thiaj li nkag kiag mus rau hauv yawg tsev. Thaum tus yawg thaub laus quav yeeb no pom dheev tus txiv ntxawm Cai no nkag los, yawg kuj tsis sawv ntawm txaj los txais tos hlo li thiab. Yawg yeej paub hais tias tus no yog tus qub tswv nroog qub uas thaum zov lawv lub nroog thiab saib xyuas cov pej xeem sawv daws yam ncaj ncees kawg nkaus. Tiam sis tus yawg thaub quav yeeb no mas coj loj thiab ib qho ntxiv los yawg nkees dhau lawm ces yawg thiaj tsis sawv ntawm yawg lub txaj los txais tos txiv ntxawm Cai hlo li. Thaum no yawg txawm hais tias, Yog koj los sav, tub Cai. Txiv ntxawm Cai thiaj li saib zoj rau nram nws qub qab tsis muaj leej twg. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Koj paub kuv thiab los? Tus yawg quav yeeb ntawd thiaj li hais tias, Nyuam qhuav tau tsis muaj pes tsawg hnub dhau los xwb koj tseem yog peb tus qub tswv nroog. Hnov hais tias koj rau teeb tsa ua ib tug thawj txiv tsav xwm nyob ze ntawm txiv huab tais ib sab yam ntseeg siab kawg nkaus lawm, nrog koj zoo siab. Ua ciav zoo yam li tus yawg quav yeeb no tseem paub zoo tshaj li tej neeg tom tej lawm thiab. Thaum no tus txiv ntxawm Cai thiaj li xav zoj hauv siab hais tias, Tus yawg quav yeeb no pw caj ceg co, kuv tuaj nws twb tsis sawv los txais tos. Tsis tag li ntawd nws tseem paub txog kuv zoo npaum li no thiab. Lwm tus luag pom kuv xwb mas luag twb khoov thiab pliab deb deb. puag tom ub los lawm xwb. Tiam sis tus yawg quav yeeb no ho tsis sawv los txais tos kuv hlo li, tsis tas li ntawd tseem paub txog kuv zoo npaum no. Tej zaum nyaj nws yuav tsis yog ib tug neeg quav yeeb dog dig li lwm tus thiab. Ces tus txiv ntxawm Cai thiaj li mus xam xam tsis muaj chaw zaum. Tus yawg quav yeeb txawm ib nyuag cawm taw nram nws tawm txaj, ces txiv ntxawm Cai thiaj li mus zaum zog ntawm lub txaj nruab nrad qis qes. Thaum no tus yawg quav yeeb thiaj li hais tias, Koj tuaj ntawm no yog muaj dab tsi? Tus txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Thov txim tus txiv hlob, kuv kuj tsis paub hais tias koj lub npe hu li cas thiab, tiam sis kuv saib koj lawm koj paub txog kuv zoo kawg nkaus. Ua koj xav ne, kuv tuaj ntawm no yog muaj lub hom phiaj dab tsi? Koj ho sim txhais saib puas yuav raug. Thaum no tus yawg quav yeeb thiaj li luag luag thiab hais tias, Tib neeg lub siab tsis muaj leej twg yuav ntaus tau xav tawm, tiam sis yog yuav muab ua twb zoo txheej lawm, koj muaj qee yam khuam hauv siab, tsis xav muab hais tawm tiam sis ho xav maj daws kom tau lub sij hawm sai no. Koj ncig qab zej dhau hauv zos txog txij los nkag hauv kuv tsev no, ces tej zaum yeej yog tws kev lawm. Tiam sis yam uas koj xav tau, yam uas koj xav pom, yam uas koj xav paub, kuv ntaus tsis tawm hais tias yog dab tsi. Ntshe yuav nkim koj lub dag zog, nkim koj lub sij hawm uas muab txoj kev cia siab rau ib tug neeg zoo li kuv lauj. Thaum no dheev li no xwb, ua rau thawj txiv tsav xwm Cai nws poob siab nthav xav zoj hais tias ua cas tus yawg quav yeeb no yuav ntaus tau raug tag npaum li. Yog hais tias tus yawg quav yeeb no yog ib tug zoo heev neeg, lossis yog ib tug neeg muaj meej mom, los yog txhob yog ib tug neeg quav yeeb li ntawm no, ces txiv ntxawm Cai yeej rub zog tog rau nram hav thiab pe kiag lawm. Txhawm rau qhov yuav thov kev pab, vim txiv ntxawm Cai yeej paub hais tias txog txij nws paub npaum li no mas nws yuav tsum pab tau xwb. Tiam sis nws yog txiv huab tais ib tug thawj txiv tsav xwm tsuas nyo hau tau rau txiv huab tais xwb. Txiv neej yawg poob nyiaj poob txiaj poob tau, tiam sis yuav poob leej meej mom poob tsis tau. Yog hais tias tus yawg quav yeeb no tsis kam qhia, ces ntshe txiv ntxawm Cai yuav tau ua ib siab lawm xwb thiab. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais ua ncauj qhuav hais tias, Kuv thov huab hwm koj kawg nkaus li, koj ntaus raug li kuv teeb meem kawg nkaus. Yog li no, kuv thov noog koj seb koj ho puas yuav paub txog yam uas kuv xav paub ntawd. Tam sim no kuv muaj ib tug tub xav nrhiav ib qhov chaw rau nws kawm txuj, thiab xav kawm ntawm tus xib fwb uas tshaj lij dua ntais nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag no xwb. Tab sis yuav tsum tsis yog hauv txiv huab tais vaj loog, thiab txiv huab tais yuav tsum tsis txhob paub txog qhov ntawm no. Tus yawg quav yeeb thiaj li hais luag luag thiab hais rau txiv ntxawm Cai hais tias, Thawj txiv tsav xwm, tej nqe lus nyuaj npaum li ko, koj coj los noog kuv ib tug neeg zoo li no xwb, kuv yuav cas teb tau rau koj? Txiv ntxawm Cai tsis txhob caug thov, tiam sis nws muab nws ob sab tes tsa hlo coj los txaus ua ke thiab hawm zoj hais tias, Txiv hlob, kuv thov qhuas koj lub laj lim tswv yim tiag tiag, tiam sis kuv thov koj tsis txhob zais kuv, yog koj paub cia li qhia los, koj xav tau dab tsi kuv li mam nrhiav rau koj. Koj xav tau nyiaj tau kub ntau npaum cas qhia los kuv mam nrhiav rau koj. Thaum no tus yawg quav yeeb ntawd thiaj li hais tias, Nyiaj kub txawm muaj ntau los ib tug neeg zoo li kuv no yeej yuav tuav tswj pov hwm tsis tau. Pob se zoo nkauj txawm yuav muaj los ib tug tib neeg zoo li kuv no xwb yeej yuav kav tswj tsis tau. Kuv tsuas xav tau peb choj yeeb xwb. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Tau kawg, peb choj yeeb xwb tsis muaj teeb meem. Ces thaum no tus yawg quav yeeb thiaj li hais tias, Yog li khoov koj lub pob ntseg los ntawm no kuv mam li qhia rau koj. Thaum no lauj, txiv ntxawm Cai thiaj li khoov zog mus ze zog rau ntawm tus yawg quav yeeb ntawd. Tus yawg quav yeeb ntawd thiaj li ntxhi chim chim chaus chaus rau tus txiv ntxawm Cai. Thaum nws ntxhi tag nrho ua rau tus txiv ntxawm Cai poob siab nthav xav zoj hais tias, qhov chaw ntawd yog qhov chaw kawg nkaus uas txiv huab tais thiab txiv ntxawm Cai tsis xav kom coj cov nyuam yaus no mus nyob tshaj plaws xwb. Vim cov lus uas tus yawg quav yeeb ntxhi rau txiv ntxawm Cai ntawd ces yog tus yawg quav yeeb tau hais rau txiv ntxawm Cai hais tias, tus xib fwb uas tshaj lij dua ntais nyob rau puag saum cov roob tsuas sab hnub tuaj yav qaum teb ntawd, tsis muaj leej twg paub hais tias nyob rau qhov twg thiab npe hu li cas, tiam sis tsuas yog muaj tib pab pawg neeg thiaj li paub txog xwb, ntawd ces txawm yog pab pawg hma dawb ntag. Thiab qhov chaw uas yuav tsis phom sij tshaj plaws uas yuav coj tus me nyuam mus nyob, ces txawm yog nyob nrog pab pawg hma dawb xwb thiab. Thaum no lauj, ua rau tus txiv ntxawm Cai nws thiaj li tsis xav coj Lwj Xeeb rov qab mus nyob rau qhov chaw ntawd, vim yog hais tias nws twb thov ntuj thov teb Lwj Xeeb thiaj li tau tau ntawm qhov chaw ntawd los mus. Nws tus tij laug los vim yog mus raug pab pawg hma dawb thiaj li tuag lawm, thiab pab pawg hma dawb nrog rau txiv huab tais yeej muaj kev cov nyom los tas li. Yog hais tias tso rau Lwj Xeeb mus nrog pab pawg hma dawb nyob, lwm hnub yog Lwj Xeeb loj tuaj, ntshe Lwj Xeeb yuav rov qab los ua tsis tau hauj lwm rau txiv huab tais. Tiam sis thaum no lees lus li cas lawm yuav tsum tau ua li ntawd. Tus yawg quav yeeb qhia tib qho chaw no rau nws xwb, tiam sis nws yuav tsum tau nrhiav kom tau peb choj yeeb tuaj rau tus yawg quav yeeb no. Ces txiv ntxawm Cai thiaj li nrhiav tau peb choj yeeb tuaj them rau tus yawg quav yeeb no tag. Txiv ntxawm Cai txawm coj cov lus ntawd coj los xav lauj, thiab coob leej ntau tus xib fwb uas nws tau noog paub txog los. Nws xav tau ob hnub tom qab ces txiv ntxawm Cai thiaj li rov qab reg ntxiag mus txog ntua rau puag pem vaj loog huab tais. Thaum no tom qab uas lub rooj sab laj los sis hais tias hauv lub tuam tsev cov tub rog thiab cov thawj txiv tsav xwm sawv daws tsis muaj lus dab tsi, nyias rov qab los mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Txiv ntxawm Cai thiaj li nyob tos txog thaum lawv rov qab mus tag ces txiv ntxawm Cai thiaj li mus ntsib txiv huab tais. Thaum txiv ntxawm Cai mus ntsib txiv huab tais, txiv huab tais yeej zaum rawv tom nws chav tos rawv nws tus txiv ntxawm Cai. Vim rau qhov txiv huab tais los yeej tos nrhw hnub thib xya no uas yog hnub kawg nkaus, seb txiv ntxawm Cai yuav muab lo lus teb li cas rau nws. Ces thaum txiv ntxawm Cai los ntsib txiv huab tais, txiv huab tais thiaj li hais tias, Txiv ntxawm Cai, twb tau xya hnub txwm nkaus rau hnub no lawm, yog li no koj twb nrhiav tau qhov chaw uas kuv hais thiab txib rau koj ntawd lawm los? Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li tau txiav txim siab hais rau txiv huab tais hais tias, Huab tais, nyuag yog nrhiav tau lawm thiab, yeej nrhiav tau ntau qhov tiam sis xav tas los xav thiab tsuas yog muaj tib qho chaw xwb thiaj li yog qhov chaw uas zoo tshaj plaws thiab muaj cov xib fwb uas muaj txuj siab tshaj plaws xwb. Thaum no huab tais thiaj li nug hais tias, Ntawd yog qhov twg, cia li qhia los? Ces thaum no txiv ntxawm Cai ntsiag zog li nyuag pliag nws thiaj li tsa zaj taub hau los, thiab nws thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias kom cia cov me nyuam ntawd mus nyob nrog pab pawg hma dawb, vim rau qhov hais tias qhov chaw ntawd thiaj li yog tib qhov chaw uas tsis phom sij tshaj plaws, thiab thiaj li muaj cov xib fwb tshaj li hais txog sab tes taw tub ntsuj thiab hais txog sab kev cai hauv lub vaj loog los pab pawg hma dawb yeej paub txog tib yam nkaus. Vim pab pawg hma dawb tau lub npe hais tias pab pawg ncaj ncees no, mam li yeej paub txog tej kev cai hauv lub vaj loog thiab paub txog cov kev cai sab nraum tib si. Lawv thiaj li tuav tau hais tias qhov twg thiaj li yog qhov tseeb, lawv thiaj li paub hais tias cov cai nyob rau hauv vaj loog no tsis tuaj yeem ua phem tau, los sis yog hais tias tsis tuaj yeem ntes tau cov neeg ua phem thiab. Ces lawv thiaj li tawm lawv ib tsab cai tshiab los mus xwb. Tiam sis lawv tsab cai tshiab ntawd mas ho nruj thiab ho cov dhau lawm, ua rau cov pej xeem sawv daws leej twg los ua raws tsis tau, ces thiaj li txhaum nrog tsab cai hauv vaj loog xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Tsis tau, txiv ntxawm Cai, koj yeej paub zoo lawm hais tias pab pawg hma dawb thiab tsab cai hauv vaj loog no tsis sib haum. Yog tias tseem xa cov me nyuam no mus nrog pab pawg hma dawb ntawd thiab ces cuag nkaus li mus ntxiv dag ntxiv zog rau lawv xwb. Thiab kuv yuav cas ntseeg tau hais tias yog los hnub lawv rov qab los lawv yuav tsis los ua phem rau kuv thiab? Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Huab tais, nws tsis muaj lwm txoj hau kev xaiv lawm. Vim rau qhov hais tias tam sim no cov xib fwb tshaj lij thiab txhua txhua lub tsev kawm tes taw tub ntsuj nyob rau lub nroog Teb Xyoob Dag no los yeej muaj txoov thawj tswj cov neeg kawm tes taw thiab qhia tub ntsuj nyob rau hauv tag nrho hlo li. Thaum no huab tais yeej paub lawm hais tias huab tais lub zwm txwv ces tshuav me me lawm xwb, zoo yam li lub pob zeb dai rau ntawm txoj xov lawm xwb. Ces tsuas yog hais tias tshuav Lwj Xeeb lawv pab no kiag lawm xwb thiaj li yog cov uas zoo yam li lub noob taum, yuav hlav cag tuaj qhwv tau lub pob zeb thiab yuav hlav nplooj mus kauv tau kom dai kom ruaj khov es lub pob zeb thiaj li yuav tsis poob lawm xwb. Los sis yog hais ncaj qha hais tias cov nyuam yaus uas txiv huab tais teeb tsa zaum no thiaj li yog tib txoj hau kev kawg nkaus uas yog txoj hau kev dim rau txiv huab tais lawm xwb. Thaum no lauj, txiv huab tais tsis muaj txoj hau kev xaiv. Yog hais tias Lwj Xeeb lawv mus tua pab pawg hma dawb es cia li ntxeev siab lawm, ces txhua tsav txhua yam uas txiv huab tais npaj los cuav xwm tsis muaj dab tsi tshwm sim. Tiam sis yog hais tias Lwj Xeeb lawv mus tua pab pawg hma dawb thiab coj tau pab pawg hma dawb rov qab los pab txiv huab tais. Tej zaum kuj yuav muaj feem xyuam uas txiv huab tais yuav rov qab los tuav tau lub hwj chim dua thiab. Thaum no huab tais thiaj li tau hais rau thawj txiv tsav xwm Cai hais tias, Txiv ntxawm Cai, tsis muaj lus txog hauv kev xaiv lawm, tiam sis ua ntej ntawd kuv xav hnov kom koj hais ib los ua kom kuv tso siab thiab, thiab muaj txoj kev cia siab hais tias pab pawg hma dawb ntawd yuav los pab tau kuv tiag thiab. Vim rau qhov hais tias kuv cov tub rog yeej raws tua pab pawg hma dawb ntawd los ntev lawm. Ces thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tos kuv ho xaiv txoj hau kev ntawm no los vim yog txoj hau kev ntawm no thiaj li yog txoj hau kev kawg nkaus thiab zoo tshaj plaws lawm xwb. Vim rau qhov hais tias txawm yog hais tias yav tag dhau los koj thiab pab pawg hma dawb sib muaj kev sib ntsawv sib ntaus sib tua los cov tub rog tsuas yog koj li xwb, lo lus ntxib tsis yog koj. Thiab tsis tas li ntawd, yog pab pawg hma dawb paub hais tias nyob rau hauv vaj loog tawg ua ob pab lawm, thiab yog pab pawg hma dawb paub hais tias txiv huab tais lees txais pab pawg hma dawb lawm, tej zaum pab pawg hma dawb yeej yuav tsis muaj lwm pluaj siab yuav ua phem rau txiv huab tais thiab. Vim txawm li cas los nyob rau hauv vaj loog no, tub rog yeej coob dua li pab pawg hma dawb ntawd. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Tab sis txawm li cas los kuv tsis xav kom pab pawg hma dawb ntawd coj lawv txoj kev cai coj los siv rau hauv vaj loog no ib nqis hlo li. Txiv huab tais, koj tsis tas yuav coj pab pawg hma dawb ntawd cov kev cai coj los siv rau hauv vaj loog no, tsuas yog hais tias koj muab txoj cai hauv vaj loog no siv kom nruj zog xwb. Tus twg txhaum yuav tsum daws teeb meem mus raws nws txoj kev txhaum, tus twg tsis txhaum yuav tsum raws thiab saib xyuas raws li qhov ncaj tseeb tiag, tsis yog hais tias tso rau tej pej xeem thiab tej tswv nroog me lawv daws lawv, tus twg muaj nyiaj xiab nyiaj ntau tus ntawd dim li no tsis ncaj ncees. Tiag tiag pab pawg hma dawb tsuas ua raws txoj cai hauv lub vaj loog no xwb, tiam sis lawv saib thiab ua raws li qhov ncaj dhau lawm, thiaj li ua rau muaj kev sib ntaus sib tua thiab muaj kev cov nyom. Tiam sis tej ntawd tsuas yog ua raws li tsab cai hauv vaj loog no xwb, tsuas yog coj kom nruj zog xwb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog zoo lawm. Yog li ntawd ne, koj puas tau hais rau koj tus me tub, nws ho puas yuav pom zoo ua raws li qhov ntawm no thiab? Vim rau qhov hais tias kuv tau lees lus rau lawv lawm hais tias yuav coj lawv tuaj nyob rau hauv vaj loog no. Ces thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li hais tias, Qhov ntawd kom koj tsis txhob poob siab, nyuag yaus twb tau nrog tub Lwj Xeeb tham tag lawm. Lwj Xeeb nws txaus siab hlo yuav ua txhua tsav txhua yam raws nraim li koj cov lus txib. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus, yog li ntawd kuv yuav sau ib tsab ntawv rau koj cia li nqa mus rau Lwj Xeeb plaub tus khub uas yog thaum nyob rau hauv lub zeeg tiaj sib tw ntawd, kom lawv sawv daws cia li npaj nrog Lwj Xeeb mus thiab xa xov los rau kuv nrog rau tiv thaiv Lwj Xeeb thiab. Thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm Cai thiaj li rov qab los txog nram tsev, nws thiaj li tau hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, zaum no huab tais pom zoo raws li txiv ntxawm hais lawm tiag, tiam sis huab tais yuav kom coj koj peb tus khub nrog koj mus thiab. Mas yog li ntawd tag kis nej npaj sawv kev mus. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, ua li ntawd ntshe yuav tsis tau pob, vim rau qhov hais tias pab pawg hma dawb yuav tsis lees txais leej twg yooj yim, thiab yog nws xaiv lees txais leej twg lawm nws yuav tsis tso tawm mus rau sab nraud yooj yim. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, nej mus zaum no txiv ntxawm paub hais tias yuav tsis tau rov los yooj yim, tiam sis yog thaum twg nej rov los yuav tsum rov qab los kom tag nrho sawv daws. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj ntaus nqi hais tias coj kom tag nrho pab pawg hma dawb los no los? Ces txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Yog lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, ua li ntawd koj yuav tsis ua ib qho chaw khuj txiv huab tais ua rau txiv huab tais rhiab ntshai, tsam txiv huab tais lam tso tub rog tuaj raws tua peb ne? Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Me tub, txiv huab tais ntawm no ces txawm yog txiv huab tais lub tswv yim ntag. Txiv huab tais twb pom zoo kom nej ua li no lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, thaum ntej kuv xav hais tias mus kawm txuj xwb kuv thiaj li lees rau koj, tiam sis yog hais tias yuav mus coj kom tag nrho pab pawg hma dawb los ntshe lawv yuav tsis kam, vim rau qhov lawv txoj cai thiab tej kev cai lawv coj nruj dhau lawm. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Me tub, qhov ntawd ko nws nyob ntawm koj lub peev xwm lawm xwb, koj yuav tsum ua txhua tsav txhua yam txhawm rau huab tais. Ces Lwj Xeeb os, xav zoj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces thaum no lauj, Lwj Xeeb nws thiaj li coj lawv peb leeg nrog Lwj Xeeb mus lauj. Txiv ntxawm Cai tuaj xa Lwj Xeeb lawv ti nkaus rau puag tim ntug zoov, nrog rau Lwj Xeeb peb tus khub niam thiab txiv, lawv niam lawv txiv sawv daws tuaj xa ti nkaus tim ntug zoov. Sawv daws mas quaj thiab sib nco kawg nkaus, vim paub hais tias Hmoob zaum no xyov lawv peb tug me tub puas tau rov qab los. Tiam sis txawm li cas los ntawd yog lus txib ntawm huab tais lawm ces tsis pom qab yuav hais li cas. Thiab yog muaj neeg paub hais tias lawv peb tug tub ntawm no tau mus nrog pab pawg hma dawb lawm, yog txiv huab tais paub hais tias leej twg yog tus nthuav tej no qhia rau lwm tus, tus ntawd yuav raug txiav caj dab. Ho yog tsis paub hais tias yog leej twg, txiv huab tais yuav cab tag nrho lawv plaub leeg uas yog txiv ntxawm cai tib si. Ntawm no yog ib txoj kev zais loj tshaj plaws, txwv tsis pub leej twg nthuav tawm qhia rau leej twg lwm tus sab nraud hlo li, kom txog ntua thaum uas Lwm Xeeb lawv yuav rov qab los. Tiam sis yuav tso cai rau peb lub hlis twg, Lwm Xeeb yuav muaj cai tso ib tug neeg tawm los soj qab noog xov nyob rau hauv nroog no, nyob ntawm Lwm Xeeb ntseeg siab leej twg xwb. Nyob li ntawm lawv peb leeg uas nrog Lwm Xeeb los mus no, vim tam sim no Lwm Xeeb yog tus coj ntawm lawv peb leeg no lawm. Tiam sis qhov txiv huab tais thiab sawv daws tsis paub mas nyob rau hauv pab pawg hma dawb Lwm Xeeb yeej yog tus coj thiab. Lwm Xeeb yeej tau cog lus tseg hais tias Lwm Xeeb muaj hnub nyoog txaus thiab nws ruaj khov txaus, Lwm Xeeb yuav rov qab mus ua tus coj rau pab pawg hma dawb. Ua ntej thaum pab pawg hma dawb yuav tso Lwm Xeeb khiav los mus, tiam sis Lwm Xeeb nyuam qhuav tuaj mus kiag lawm xwb lauj. Ces ua ciav nyob rau hnub tom qab kiag xwb, nruab hnub nruab nrig tav su nrig, hnub no tom thawm hais tias Lwm Xeeb tus txiv ntxawm tsis mus hauj lwm los sis yog tsis mus pem vaj loog huab tais lawm. Ua ciav nyob nyob cia li muaj ib pab neeg phem tsoo kiag qhov rooj nkag los rau sab hauv vaj loog thiab muab vaj loog xov kiag liaj kiag cia rau sab hauv no. Pab neeg phem no tag nrho kam yog 15 leeg nkaus, puav leej yog tib co tub tuav ntaj xwb ntag. Sawv daws nkag vig vooj los npog ntsej muag zoo zoo lawm, ces los ntes kiag tau cov tub txib ntxhais qhev nyob rau vaj loog no yuav luag tas. Thaum no thawj txiv tsav xwm cai tseem pw pw nyob rau tom txaj, vim hais tias hnub no nws sab kawg nkaus. Ua ciav txawm muaj ib tug thawj qe khiav tso sa ntawd los txhos caug ntua thiab hais tias thawj txiv tsav xwm cia li sawv tam sim no neeg phem tuaj lawm. Nws nyuam qhuav hais kiag li ntawd xwb ua ciav ib tug tub rog neeg phem twb dhia kiag sab nraud los tib ntag ua nws thawj txiv tsav xwm tus thawj qe nrab qaum tu tag nrho, ho ntshav txua ntso tuag kiag kwj rwg nris. Thawj txiv tsav xwm thiaj li tib cuam daim pam tuaj mus khwb nkaus rau tus neeg phem ntawd. Tiam sis thaum daim pam khwb nkaus xwb ces tus neeg phem ntawd twb tib ntag ua nws daim pam tu nrho ob ya, khuab nkaus rau ob sab xub pwg xwb, tus neeg phem ntawd fawb tsuag tsuag daim pam los saib zoj. Tos nco ua ciav thawj txiv tsav xwm cai twb tib ntag tod tuaj mus, nws twb mus zuag tau nws rab ntaj pem hauv ncoo thiab laj sab tod tuaj mus, teb ua nws tus neeg phem ntawd thaiv tsis yeej ces nws rab ntaj los mus nias kiag rau ntawm nws xub pwg, ho thawj txiv tsav xwm cai rab ntaj suas kiag sab tod los mus tib teb ua ntws ntawm nws ib sab qe ntsej ntawd ntuag kiag ntshav txua ntso pais yawm. Nws ib sab tes pos nkaus ces plhws pliaj ntu cia li ntxeev lees ntog nrov poog, tuag zooj nyoos ntxeev tiaj kus. Thawj txiv tsav xwm cai thiaj li tawm plaws mus txog ntua rau sab nraud saib zoj ua ciav nws ob tug ntxhais twb raug lawv muab ntes pav zog nrog rau nws poj niam. Ib tug thawj qhe neeg phem thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm cia li tso koj rab ntaj tam sim no. Mas thawj txiv tsav xwm ib txwm lawm cov thawj txiv tsav xwm yeej tsis tshua muaj leej twg txawj siv ntaj tua ntaj hlo li. Tab sis tsis yog rau tus thawj txiv tsav xwm cai no, vim rau qhov hais tias ua ntej nws yuav los ua ib tug thawj txiv tsav xwm, nws yog ib tug thawj tswv nroog, thiab ua ntej yog ib tug thawj tswv nroog nws yog ib tug thawj hauv rog. Tiam sis txawm yog ib tug thawj hauv rog tshaj li los thaum luag ntes tau poj niam tub se lawm, ces cuag nkaus luag muab yus tes taw khi tag. Thaum no lauj, yawg thawj txiv tsav xwm cai tseem nam ib ruam thiab, ces nws ob tug ntxhais thiab poj niam tub se caj dab tu xwb. Nws thiaj li ua siab muab rab ntaj tso plhuav cia, txhos kiag nrov nrhawb rau hauv tsev, rab ntaj mas yoj mus loj yoj los. Thawj txiv tsav xwm cai thiaj li hais tias, nej cov ntawd ko yog nej xav tau dab tsi tiag? Ces ib tug thawj neeg phem ntawd thiaj li taw kiag ntaj tuaj mus rau thawj txiv tsav xwm cai thiab hais tias, peb tsis xav tau dab tsi ntau, qhov peb tuaj ntawm no yog peb xav tau Lwm Xeeb xwb. Cia li qhia los seb Lwm Xeeb nyob rau qhov twg lawm. Yog tsis li ntawd nej tsev neeg ntawm no yuav tuag tag. Thaum no nyob rau tom Lwm Xeeb lub qub tsev, lub qub chaw nyob chaw so, Pov tab tom ntxias nws tus kwv uas yog Loov tsaug zog. Ua ntej Lwm Xeeb yuav mus, Lwm Xeeb tau hais rau Pov hais tias kom Pov nyob no ces Pov huab hwm niam ntxawm thiab txiv ntxawm Cai nkawd ib yam li poj niam thiab poj txiv, ua ib yam li yav tag dhau los lwj xeeb nyob lwj xeeb tau hlub thiab huab hwm niam ntxawm thiab txiv ntxawm Cai nkawd. Ces Pov thiaj tau lees lus thiab cog lus rau Lwj Xeeb hais tias Pov yuav ua raws nraim li Lwj Xeeb tej lus hais. Lwj Xeeb tau hais rau Pov hais tias ib hnub twg Lwj Xeeb yuav rov qab los nrog Lwj Xeeb lub hwj chim, hnub ntawd Pov thiab Lauj nkawd yuav tsis txom nyem ntxiv lawm. Thaum Pov hnov sab nraud ntaj nrov nrib nrib nreeb nreeb rua txij qhov chaw neeg tuag pawg pes luag quaj ntsaj qawm, cov tub mab tub qhe mas khiav vij voog rau ub rau no. Pov thiaj li maj mam tawm nram Pov qhov chaw los mus. Pov qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw uas zoo yam li tej tub mab tub qhe tej chaw nyob chaw so xwb, thiaj li ua rau lawv tsis quav ntsej. Thaum Pov maj mam nyas los mus xauj ua ciav Pov saib kiag pom cov neeg phem twb sau zog tag nrho tej tub mab tub qhe thiab tej tub txib ntxhais txib nyob rau hauv lub tuam tsev lub tsev no, nrog rau tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiab nkawd ob tug ntxhais tib si coj los tso tau tib pawg rau hauv lub tuam tsev. Pov nyob rau tom qhov rooj txoj xauj, hnov cov tub txib noog hais tias Lwj Xeeb yog tus twg thiab Lwj Xeeb mus rau qhov twg lawm. Yog hais tias tsis qhia ces tsev neeg yuav maj mam tuag ib tug zuj zus. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, tam sim no nej yeej nrhiav tsis tau kuv tus me tub Lwj Xeeb lawm. Txawm yog hais tias nej yuav muab peb tsev neeg tua tuag tas los ib hnub twg Lwj Xeeb yuav rov qab los pauj kuv zaub ntsuab. Ib tug thawj qhe ntawd thiaj li tib ntag rau thawj txiv tsav xwm ib tug ntxhais qhev uas nyob nraim ntawm nws poj niam ib sab tas li thiab ua raws nraim li txhua txhua lo lus txib uas nws poj niam tau txib ntawd, teb ua nws xub pwg phuav rhe tuag tib pob nrov kloog tam sim. Ua rau niam ntxawm Cai thiab ob tug ntxhais mas ntsia tsis tau, quaj suab tuag luab lawm xwb. Thaum no lub tus thawj neeg phem ntawd thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm, ntag txuas ntxiv tom ntej no yuav yog koj tus ntxhais lawm ntag. Yog koj tsis xav kom koj tsev neeg tuag, ces cia li qhia los xwb hais tias Lwj Xeeb nyob rau qhov twg lawm. Yog tsis li ntawd, koj tsev neeg tuag tas, tsuas yog koj qhia los xwb, kuv yuav tso tag nrho nej cov txhua txhua leej txhua tus uas tseem muaj txoj sia nyob ntawm no dim. Thaum no lub thaum hnov dheev li no, ces Pov thiaj li qhib kiag qhov rooj nrov qev thiab nkag plho los ua rau lawv sawv daws ntsia zom zaws tuaj mus rau Pov. Pov muaj 4 xyoos, Lwj Xeeb muaj 5 xyoos, ib tug hlob ib tug tsis ntau xwb, sib nrawg xwb thiab. Thaum no Pov nkag hlo los thiab Pov thiaj li hais tias, kuv los lawm, kuv yog Lwj Xeeb ntag, yuav muaj dab tsi? Thaum no, thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb tsis nyob lawm, Lwj Xeeb tej khaub ncaws khaub ncaws Lwj Xeeb thiaj muab tseg rau Pov. Hnub no los tom thawj, Pov zoo siab heev, Pov muab Lwj Xeeb cev khaub ncaws coj los hnav thiab. Ib tug thawj qhe ntawm cov neeg phem ntawd thaum pom dheev Pov hnav Lwj Xeeb cev khaub ncaws, nws nco dheev txog thaum lub sij hawm uas thaum Lwj Xeeb tuaj sib tw nyob rau pem vaj loog, ces nws thiaj li hais tias, thawj coj, no yog Lwj Xeeb ntag. Vim rau qhov nws nco tsis tau lub ntsej muag tseeb lawm thiab ib qho ntxiv nyob deb heev ntsia pom tsis tseeb, tsuas yog pom cev khaub ncaws ntsuab nrog rau tej tes tsho npab tsho liab xwb. Lwj Xeeb yog tus raug qhov muag tshaj plaws nyob rau hnub ntawd, nws thiaj li hais tias, tus no ntag yog Lwj Xeeb. Thaum no ces tus thawj ntawm pab neeg phem ntawd thiaj li hais tias, o, koj ces txawm yog Lwj Xeeb ntag los? Hnov hais tias koj muaj zoo txuj kawg. Nws thiaj li lauj zog rab ntaj nrov seeb hauv hnab los mus tib pov rau Pov, muab rab ntaj pov rhees rau Pov txais nkaus tam sim ntawd. Ces tus thawj ntawm pab pawg neeg phem ntawd thiaj li hais tias, kuv yuav siv kuv ib sab tes xwb, yuav tsis siv dab tsi hlo li los tawm tsam nrog koj tus ntawm ko. Yog hais tias koj yeej kuv, kuv yuav tso tag nrho nej sawv daws, tiam sis yog koj swb, koj yuav tsum tuag hnub no xwb Lwj Xeeb. Thaum no Pov thiaj li hais tias, kuv thiab nej tsis tau muaj kev chawj chim dab tsi, vim li cas nej thiaj li tuaj ua li no rau kuv tsev neeg? Thaum no lub nyob li ntawm txiv ntxawm Cai thiab niam ntxawm lawv sawv daws tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj hais li cas. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, me tub, koj cia li khiav mus, tej no tsis yog koj li teeb meem, koj tsis txhob los cuam tshuam. Ces Pov thiaj li xav zoj txog Lwj Xeeb tej lus thiab nws tej lus nws tau cog rau Lwj Xeeb hais tias nws yuav huab hwm thiab hlub niam ntxawm Cai thiab txiv ntxawm Cai nkawd tas li nws niam thiab nws txiv, ces tuag los nws tuag tau tas tib si. Thaum no Pov thiaj li hais tias, cia li tso kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv mus, yog muaj dab tsi nej xav tau dab tsi ntawm kuv, ces cia li nqa mus xwb. Ces tus thawj ntawm cov neeg phem ntawd thiaj li hais tias, yog, xav tau koj txoj sia xwb, Tiam sis li kuv hais ntawd, yog koj tawm tsam yeej kuv, kuv yuav tso tag nrho nej sawv daws. Thaum no Pov thiaj li hais tias, koj nco koj lus, yog kuv tawm tsam yeej koj, koj yuav tsum tso kom tag nrho peb sawv daws. Yog hais tias kuv swb koj, txawm tuag los kuv yeej tsis khuv xim, tiam sis txawm li cas los koj yuav tsum tso kuv tsev neeg. Tus thawj qhe ntawd thiaj li hais tias, txawm kuv yog ib tug neeg phem xwb los kuv yeej muaj hwj chim txaus kuv thiab, hais li cas los yeej yog li ntawd. Thaum no Pov thiaj li ya ntxiag tod tuaj mus, tiam sis Pov tsis muaj txuj dab tsi. Pov tib txiav tuaj mus, tus thawj neeg phem ntawd thiaj li zam zog dhau plaws. Thaum no nws tig hlo xub ntiag rov qab tuaj rau Pov thiab yoj yoj tes rau Pov hais tias kom cia li nkag los. Pov nam ntxiag tod tuaj mus tsa hlo nws rab ntaj, tus thawj neeg phem ntawd twb teb ncav hlo nws sab tes los mus ntsiab ntho ntawm Pov caj dab. Nyem hlo thiab nqa hlo siab siab ua nws Pov tuam tuam tes tuam tuam tawv. Pov rab ntaj yoj hlo tod tua tsis rog, yoj hlo pem tua tsis rog. Ces nws thiaj li teb nqa hlo Pov lub caj dab thiab nias kiag saud tuaj mus nrov poog rau hauv av. Nias zog Pov caj dab rau hauv av, nyem zog ua rau Pov rab ntaj plam plhuav ntawm nws sab tes. Pov lauj hlo tau Pov rab ncas uas yog Pov niam nkawd rab ncas uas Pov khaws tseg nyob rau ntawm duav, tib nkaug rau nws sab tes ua rau ntshav txuas ntsos ua rau nws ntsaj qaws. Thaum no nws npau taws vog, nws thiaj li tso plhuav Pov caj dab thiab rho hlo tau rab ncas ntawm nws caj dab teg. Nws thiaj li nyem kiag nws lub nrig, Pov pw tib pob sab ntsuav txhav qhuj qhe nyob rau hauv av. Nws thiaj li nqus zog nws lub nrig teb nrig saum no tuaj mus. Thaum no txiv ntxawm Caij thiaj li ncav tes ncuv tod tuaj thiab tib plhaw tod tuaj hais tias cia li tsuav, tiam sis yeej tsis ncav lawm. Tus thawj neeg phem ntawd thiaj li tib nrig tuaj mus nrov phooj rau ntawm Pov hauv siab, ua nws Pov hauv siab zuav zog, peb tus txha tas ntawd dam tag nrho tuaj mus nias rau nws hauv siab, ua rau Pov ntshav txuas ntsos ntawm qhov ncauj. Pov tig hlo los ntsia ntsia rau ntawm Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai. Thaum no lub Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai ncav tes ncuv los tuav nkaus tau Pov txhais tes thiab hais tias me tub. Tiam sis ntaj ces yeej twb nkawd nkaus rau ntawm txiv ntxawm Cai thiab nws tsev neeg txhua leej txhua tus. Txiv ntxawm Cai nyem nrig nrov qawj tam sim tiam sis ua tsis tau li cas, nws lub kua muag ntwm sim. Thaum no Pov sab tes tuav nkaus nyem nkaus rau txiv ntxawm Cai ib tug ntiv tes. Txiv ntxawm Cai xav zoj hauv siab hais tias tshuav nws tus me kwv hu ua Loov no. Txiv ntxawm Cai thiaj li xav zoj hais tias no yog Pov, xav thov kom txiv ntxawm Cai yuav tsum hlub nws tus kwv uas yog Loov ntawd thiab tu kom loj tuaj. Ces txiv ntxawm Cai thiaj li tau cog lus rau hauv siab rau Pov hais tias nws yuav tsum tu thiab hlub Loov ib yam li Lwj Xeeb thiab tu kom loj tuaj, pauj Pov txoj sia uas Pov cawm lawv tsev neeg zaum no. Thaum no thaum tus thawj qhe, thawj neeg phem ntawd nws lauj zog nws lub nrig rov qab, ntshav mas nrog tawv to ntawm nws lub nrig xwb. Nws thiaj li nyooj lawm ib suab hais tias yuav heev npaum twg nyuag Lwj Xeeb no. Thaum no ces ib tug qhe ntawm pab neeg phem no thiaj li hais tias yawm hlob, ib tug nyuam liab xwb es yuav ua cas tom tau tsov. Tus no ces txawm yog tus xub thawj uas hais tias Pov yog Lwj Xeeb no ntag, vim thaum nws pom uas Lwj Xeeb hnav cev khaub ncaws ntawd. Thaum nws hais li no tag, ces tus thawj coj ntawm pab neeg phem no thiaj li khaws zog nws rab ntaj thiab ntsiab ntho rau ntawm niam ntxawm Cai xwb qwb, muab rab ntaj twb nkaus rau ntawm caj dab thiab nthe nqo rau sawv daws hais tias peb na cia li mus tam sim no. Ces lawv sawv daws thiaj li tawm zom zaws thiab cab niam ntxawm Cai tawm plaws dhau plaws rooj vag loj rau sab nraum no. Ces cov neeg phem thiaj li muab lub qhov rooj kaw nkaus rau, muab lub rooj vag kaw nkaus rau thiab liaj kiag rau sab nraum no. Lawv thiaj li muab niam ntxawm Cai thawb ntiag, ua nws nrov koog rau ntawm phab ntsa. Cov neeg phem no thiaj li khiav vij voog tag nrho ploj rau ub rau no tag li lawm. Qhov uas zaum no lawv tsis tua Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai mas vim yog Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Cai yog ib tug thov txiv tsav xwm loj nyob rau hauv txiv huab tais ib sab, yog hais tias lawv tua lawm, ces txiv huab tais yuav paub hais tias tej no yog Txoov Thawj Tswj Zeb Dub lub tswv yim xwb. Tiam sis yog hais tias tua Lwj Xeeb xwb, yuav ua rau txiv huab tais muaj ntau qhov chaw ntaus nqi, vim rau qhov hais tias hnub sib tw ntawd muaj coob leej tsis txaus siab rau Lwj Xeeb. Txhais tau hais tias Lwj Xeeb cov yeeb ncuab yuav coob zog li txiv ntxawm Cai, ces yog tuag, yog hais tias Lwj Xeeb tuag lawm, yuav muaj ntau qhov chaw ntaus nqi dua nyob rau lub sij hawm tam sim no. Lawv thiaj li tsis tua txiv ntxawm Cai thiab nws tsev neeg, tsuas yog tua Lwj Xeeb xwb. Ces thaum lawv muab Lwj Xeeb tus kwv Pov tua tuag tas, lawv thiaj li tau mus ceeb toom rau Txoov Thawj Tswj Zeb Dub hais tias lawv tua tau Lwj Xeeb lawm. Tsis tas li ntawd los ib tug ntawm lawv pab pawg neeg phem ntawd tseem tau ua pov thawj tim khawv hais tias tus ntawd yog Lwj Xeeb tiag. Tus hnub nws pom thiab tus ntawd yog tib tug xwb, tiam sis qhov tseeb tiag nws tsis nco qab lawm, tsuas nco tau cev khaub ncaws xwb. Nws tsis qhia qhov tseeb no rau nws tus thawj coj uas yog Txoov Thawj Tswj Zeb Dub. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.